San nga ta, anala ko matlang ni Alipio, tinagana. Kiyawanan bain alakay. Mhm. Ang awanan ti bibiyang ko dita. Mas dawag. Awan bibiyang ko kunam ngam. Pagsasawam mat. Ngam, ti pakagura ko ino pakaluksawa kiti dayjay nga Alipio. Nakad ado idi pa sa kalina. Inla ko na matlagayam iti sa bali. Agrigrigat nga ta, dayjay alakay. Dad, anya kayo ka di? Anya bilat pakibiyangan nyo iti dayjay alakay Alipio? Oh, Maureen, adda kagaya. Kunak no adda kay iti opisina. Kuam, Mami Leonarda. Nagawid ak labiit. Agsubili ak matlaan, inton madamdama. Abalayan, sana nga rin ngagbayag. Sige, Maureen. Panawang kayo. Ay, hanya lakit din ni Daddy. No, anya na dita, di padamag na kada kayo. Sapay basurunak pa ilang kini Miles. Palsumat gayam din baga na di. Ni Daddy, di umawawag. Daddy, kumusta kayon? Kalpasan anaawagak ni Berting. Insaruno kang inawagan, anak. Kadisdisag ko itinoplano. Saan kayo magkayaman nagpayag? Hindi malpas ti meeting medical man. Awanan tinapatay ka nagsasalitaan mi. So nga gawid ako. Kalkalpas ti klasek, Dad. Ngam adapay sumaron nga klasek. Naimbag man, tanay na nga ron. Ni Mami ko matinawagan nyo. Planog tag diretso iti opisina. Madanon ko siguro ni Mami Mijay. Sige anak. Bye-bye. Bye, Dad. Ni Brian Dayjay. Nalapsan na ti barkada ni Bridget. Ada nagsarding ako tse. Ni Atty. Flores, tirimsaag. Agturungan ditoy. Kalpasan ti pan nakakita na iti rest house. Anya nga tati panggap na. Tay may manay. Mabali na mas daw. No apay anapatakbiran matan. Ti rest house. Da ito'y aturaw. Inidap mo mutan ti cellphone mo. Sino ka di Dayjay, Bernadette? Ni Daddy Dayjay. Urayan na ka na ni Mang Berting iti airport. Naimbag ta na ira ng awan klase. Numabalin ang maulit kumamanan. Di ka adata iti rest house, iti kalman. Nagragsak ngagpaisa niya. Sapay ko mata makapasyarak tumana ni Chay. Inton, adda ni Mami. Adda ka di arami daminton malam? Siyempre, amumlatan. Saan nga inton malam ti pa nagkuyog ta? Atan ni Daddy. Sa di amo ni Mami ang nagkuyog tayo di kalman. Saan ka ngamin ang nagpakadakin ko, ana? Saan mat nga agunget? Tsak lang sigurado. Kas lang amin awan bibiyang na kanyak. So adya ko na ibagapay kan kwa na. Nabayagan day di na o di ay ko dito Alipio. Adon din nagbaliwan dito ro tardamat den rest house. Anya ka di masapul mo, Atty. Flores. Inla ko matlagayam dito ron. Ada ka di pakibiyangam iti dayta. Pababay na nakadi ha. Ne, nagubsang ka di ti paningibaga kiti awan bibiyang yo. Idinto ako kwak da ito'y aturot. Aramidek, no niya ti kayat ko? Kaslat da pagpampanakkel mo, idinto taaging gayda. Awan pa'y naglupusan ti biyag mo. Anya talaga ti panggap mo? Panawan ka man lagan. Di ka manusan nakasarsarita. Kunak no masampatan kayo diti balay da. Nagdiretso kayo gamit yung opisina. Sa nag-date kayo sa akin ni Mami ha. Sao na kayo? Naragragsak ko maano kaduada. Adan to sa bali pa nagkukuyog tayo.
Maawatam latan. No apa yan ni mami lang ti kinakuyog ko. Maawatak, Daddy. Dad, ada istorya ka na kayo. Nagpintas ti rest house na Brian e jet turod ta. Anya? Inawis na kami ni Brian. Sa anak man na ng kapagkadkad. Tsak na ibagakin ni Mami takas lang saan niya interesado. Sige. Panawan ka, ta ituloy ko dyan aramidak. Sige, Dad. Awan dwa-dwa, ani Laura ti ina ni Brian. Anyan a kinaangaw na iti pasamak. Kalpasan anay anapanet ni kakti amin. Nas ka na makasaritak anay bag ni Laura. Tatang, saan nyo lata ko man at tinutupan ni Atty. Flores? Binayan nyo lata ko man na pinanunot na anala ko yung tituron. Aging gaita, nakabasbasig pailaeng ti panangkita na kada tayo. Gaputasan na pa nga mo tinagbaliwan ti biyag tayo. Aging gaita, ilam-lam mga pailaang ida. Ang kunama nagkita kayon kini Rosano. Kinid daw nangagsarita kami. Ngamsaan ko a pinatgan. Tapay ka no? Amok, ado ti kayat na adamagan kanyak. Kang runaan launay, as ina ni Brian. Saan mo na maliklikan? Nang runa, tadan pa na kaibiyang mo, iti korporasyon da. Ni Brian, tatang. Agturong dito'y ayan tayo. Saan kayo kumangagpadlaw kan kwa na? Aw-awisan kay di kalman nagpasyal tamanan iti rest house. Jak na lagi, asabado gayam ita. Uray awisan na kita. Tsak masango. Ato piramida. Kan kasangsangpat ni Daddy. Agpadadaki ni mami. Sangsangpot naman. Ay, man kayam. Tsak nadamat mo nagkita ta. Saan ko pa yan nakasarita ni mami? Noan niya talaga tirinanta na iji Manila. Kun, saan da pa imat nga agamam mo? At padamat ngamin ama kumikom dagiti dadakkel ta. Ay, narigat ta talaga ti biyag ti negosyante. Ngam idi si bibiyag day di daddy. Uray ka sa notipan nakakumikom na. At dalat ta panawon na kanyak. Kastamat ni Daddy. Ag-adapay kit di ngay papayan na kiti panawan ngam ni Mami. Ang mga numadamdama, agsangit ka manan. Saan? Tsak agsangit. Brian, agyamanagkan ka. Tuwa kayo kin ni Daddy abang ipatpatag kanyan. Uwan Bernadette, ay ayatan ka unay. Sika, tinakapagbalbaliw kanyak. Adda kayo matgayamit ilikod ha? Apesan kayo nga nagtimtimat. Nariga at musinga at panagsarsari tayo ka ni Brian. Nakababain man. Nangagyan samat amin na nagsaritaan mi. Saan da ko mga iramraman kin ni Mami? Awan gayam ti palimod ka ni Brian, may papaniti kinataon. Malmal-daya kiti, Daddy. Sakbayan ang amok ni Brian. Uray parik na yung kin ni Lola apat-pat ganda. Madalang damagat, iha. Talaga ka di? Nga aging inayat kayo launay ka ni Brian? Wan ma, Daddy. Awan dwa-dwa. Nagdapay kiti day di guntaway apa nang ibaga ni Brian, ah. Nga uray agasawa kami kanon. Oh, kastaw na pa nagpagwapong Brian. Agkita kayo kadi ka ni Bernadette? Saan na ka na masango ti Romar? Taado ti aramiden na. Amangan ka nun agkuyog da nga agpasyar kadagiti darakkel na. Ungay mami, ada pa panan mi kiniiman. Saan na nga tama pantulungan ni tatang ijatalon? No saan na masango? Uray siyak tulatan. Adda ka di barkada mo ni Universidad? Awan pa'y mami. Nasayat mo kasta, Brian. Narigat ano may sungsung kamanan ket mabaybay am ni Bernadette. Adagayam damaga kada kayo mami. Kasla nagtulag kayo iti daddy ni Bernadette anapan iti Manila. Nagkita kayo kadi?
Kwa? Dahil tati nagsaritaan mi kini Bernadette. Ngam nalagip ko, asaan kayo pa'y matgayam nga agamam mo. Sige mami, mapanak nga rodan. Dayjay at Bridget. Isu pa yung ti agawis. Kailangan mo't kanya Ardi ti adda diti opisina, mama. Apa ni Maureen? Te amok no madanon ko. Kinunana nga minitay nga agsublimat laang ditoy. Adagay mi jay balay itay may ni abalayan. Inkadang ko ti agdiretso diti opisina. Tawan tumot lang taramida kiti balay. Ket, kumusta mo't ipanagmi-meeting yo? Nasayat mo timbungan ha. Dumakdakkel ti mapaspastrek iti korporasyon. Uray pa iti faktorya. No awan kumadagi jay trabahador a papaanawa mayat kuma. Mama, Ket, awan ka din ti sabali nga ipadamag mo. Ang mga no na pagsasaritaan nyo ti may panggapi ti faktorya. Juan, ngam amuda akabalak arisutan ti problema. Uray hitada ka maten, pumanaw akon. Sumaruno ak tumatlangin ton madamdama. Kasaritak bit ni Ardi. Awagak ni Maureen. Amangan no dama sa una, no jak ipakaamukin kuha na ti kaadakot. Harjak magustuhan ti panang pabainday yung alibyo kanya. Kasla kumarit kit din ti loko. Jak la ko man nakapagdapal. Dad, dan sakit ibarbarte kanyo. Abay niya di bagam ti masidag ka. Kagurayo ti kaadda? Anya nga minti kadam. Nadugtalan lang arudan ni Leonarda. Asaan ka na pa ni opisina ni Rosano. Masadot ako na napanejay. Amo ni Arditer Aramiden na. Imayak dito itakayat kayo kasarita na imbag. May panggapitin ang ko nagsaritaan nyo kani Mami Leonarda. May panggapitin rest house iti turod ni Alipio. Sanda na pagsaritaan da ita. Jack in ranta tinapanijay. Nalabsak lang. No niya pa lang minti bibi ang iti day dya lugar. Oh, Ni Rosano ti maawag. Hello? Maureen, di ka mat nadaron diti opisina. Nakasangpot ka gaya mo? Nagdiretso ka dita? Awan tumot lang taramida kiti balay. Okay, agkita tayo ti mall. Ijay ti pagsaritaan ta Rosano. Okay, bye. Balagan kayo. Diyak kaya't ang maistoryayo ka ni Rosano ti may papani ti rest house. sige. Panawan akon. Kahit ko tagmay-may sa. Unaak ni Mami Leonarda. Ang mga nananyalakit diditan ti na istorya na may papan kanyak. Dahil talang no nagdanon da di opisina. No amula ko man ni Maureen, nagkapo aki jay turod. At tamanan ti pungtot na. Kenapa yan di na kaya tamamuan ni Rosano? Di na ibaga masignan pa lang ni Rosano iti dayjay nga alipyo. Ay, paturugan nakmutan tinainom ko. Iridip ko pa lang. Rumarak. Nauna anak mo't gayam ni Mami Leonarda Rosano. Sana kasi mrak iti opisina ng malam, tanabarte ka kidirabi. Gapo nga ta, itinalao sa banog kon. Awan pagdanagam may papanit ti dayta banag. Kapailan ni Ardi ti trabaho na iti opisina. Ay, mamukmat kiti dayta. Wanya, kumusta di Manila? Ti kayat ka sawan, anyat nagmimitingan nyo. May papanmot lang iti mapaspasama iti korporasyon. Amangan no baliwan minto ti agmi-meeting. Adan sakit iti ba nagadayo na asikaso? Sige, mapanak biit iti restroom. Sige. Numamwanda ka ni mama. Ti may papanit ti panagbalinan ni Laura apaset ti korporasyon. Kagura daklakit di. Apay ngamin ngay naramid ni Laura da ito'y. Anya ti plano na. Di pa'y kat nabanbanog kayo, mami. Tanagbus kayo manan anagawit.
Ora inton lunis na sumrag iti opisina Brian. Aginanak pa ilang iti duwa nga aldaw. Sabado gayam inton bigat. Diyak na lagi. Inawis ko kuman ni Bernadette nga agpasyar manan iti rest house inton bigat. Anya? Saan ko kadya na istorya itay bigat nga imawag kayo? Kasla jak malagip. Ado lang ata ti pampanunutek. Kasla lang nga yung agpaiso ti mariribukan, mami. Inanalaan ti ka sa pulak, Brian. Oh, tanangan ko malagtag maneho. Makadanon tantulat tayo jay balay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Kulakto pa ikat nga amo ni Leslie ti numero ni Laura. At ugaya man ti amo ng stockholder iti korporasyon. Sapay kumatas ng bata ni Laura ti awag ko kenkwana. Hello, Rosano. Amo kasi ka dayta. Ah, Sakbay nga intod ni Leslie kan ka ti numero ti cellphone ko. Kinid daw na nga umuna ti pamalubos ko. saan na kumaaliklikan? Kaya't kung agkita ta. Ado, tinapatag pagsaritahan ta. Iti anya aga po, Rosano. Anya ti pagsaritaan ta. Numaamuan dayta ni Maureen. Dakkel lakit di ariribok ti mapasamak. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Numay papan ka ni Brian. When? Siyak ti inana. Hindi pa lang inatap ko na ita. Kat saan ka nagbidot? No pampanunutam ang mabalin ang mapasamak ka ni Bernadette ti panang lukom kanyak. Santo ang mapasamak dayta. Patpat gan unay ti anak ko ni Bernadette. Saan lang nga ti kayat ko pagsaritahan ta? Ado abanag. Iso akayat ko ngagkita ta. Ang sarsarita tan, Rosano. Apay nakayat mo pa ilang agkita ta. Amom no apay. Panunutat pa'y. Hinidap ng cellphone na. Talaga kaya't nakaliklikan ni Laura. Kagura nakpay lang ata. Amok no anya ti kayat adamagan ni Rosano kanyak. Ngam, saan pa'y apanawan ti panagsamo mi? No adda kayat na nga ibaga kanyak. Napadagmatkit di dagiti banag akayat na pagsaritaan mi. Ngam, saan pa'y akadagitoy? Narigat met no pasig nga adalatan, Bernadette. Kasapulan nga agaliwaksay ka. Kadwata ko mga rodadadi kan mami, tap na naragragsak lola. Simrak iti opisina ni Daddy. Ni matmami, matmaturog pa ilaan. Sa dino ka diti papanan tayo? Ungad pa iso, papanantang ata. Diyak maanusan ti agpagnapag na ijemol. Mapantay lang nagpasyari di bye-bye lola. Iti resort tayo. Murag malmalam tayo ijay. Nakalukat mat nga tantimol. Hintapay lamami ka ti jay. Pamparanta, gumatang iti itugot ta akanenta. Sige lola. Awagan niyo ko mga rodimang berting nga agmaneho. Maureen, nagigbugayam ti panagtulag da Bernadette kan Leonardo ngagpasyari jay bye-bye. Di ka pala simurot ka nakwada. Hanya ko matirami da kay tad. Agaliwag say ka kumakadwam ti anak mo. Dagiti latan barkadam ti kayat mo akakuyo. Mangrugi kay man nga tan ako na. Bye-bye anak ka dilatay di kayat ko aramidan. Oh, Makamu ka man langan no di mo kaya ti mabagbagan. Rumarak, ang mga nururayin dakitan. naimbag man, ta saan kayo ama ibusan iti kliyente. Siyak pa iti kunam. Sige, mabanakon. Agkuyog kami kan Attorney de la Cruz para iti daytoy at transaksyon. Nagbayag nga inururay ko ni Bridget dito mall. Asit gak kumaitay. Nakita ni Derek. Nauna anak pa itilaw ko. Nagmayat ti panagkinkin na tawad ah.
Sana nagsilos. Day takit din. Makasulisog lang amin day taabapay. Pinmanawan ni Derek. Si Maruno ni Bridget. Nalipatan ng samat ng tinagtulagan mi. Kamakamak. Brian? Ah. Ada ka matkayam dito eh. Bernadette. Ada ka matgayam dito eh, Brian. Kasla nagtulag tamatan nga kita dito yan niya. Kunak man no ado ti aramidam. Inawis na kami ni Lola nga galiwaksay. Ni Bridget. Sapay ko ma. Tas anak makita ni Bridget. At nasaan ta na makapagkuyog nagpasyar, Bernadette? Apay dagya libro ng tugot mo. Sa nakaigpil ka iti libro kan notebook, iti pa nagpasyar ta dito'y igid ti baypay. Awan na talaga iti plano kag palailang. Tanaga do tinaskan nga ramidag. Gamjak na pagkit ka ni Lola. Awan nga rod ti plano nga agdigos. Tagar aramid ka mat iti assignment mo. Kabayatan ti pa nagtugtugaw ta dito'y kadaratan. Iso nga rod api na bitbit ko kan kada iti dakila payong tapno saan ta mainitan. Pinanawan ta ni Lola ngagmaymay sa iti cottage. Saan aman ano ni Lola Jay? Adamat din kang amakam-amukan kwa na. Iso nga inawis ka langan dito igit ti baybay. Adulat tagayam tagpaspasyar dito igit ti baybay. Napintas dito resort yo. Nagado ang negosyo yo. Saan abibiyangan ni Daddy daytoy? Ada nangital ka na mga matmaton? Nakabakbak nang kayo. Katura da kayo mat. Paknang kayo mat. Amerikano tiya ma'am. Ado ti negosyo yo iti Amerika. Ngumidipin mo say ni Daddy. Pinaila ko ni Mami dagiti negosyo mo ijay. Australia kan Singapore. No saan ko mga Amerikano ti amak. Ang mga no saan dak akayat ti pamilyam aparakin ka. Brian, apay kumaday ta ti panunutan. Nakurapay ti inak. Idi nagtrabaho ijay Singapore. Nagamamuda kini Daddy. Pinanawan dakit din ngagmaymaysa. No apay kit di anak kita mi ni Brian ni Timor. Aging gaita. Nadagsan pa'y laang tirik na kitid ay tiyay alalaki. Awagak man kit din ni Rosano. Mama? Anya ter aramidam di ta opisina, Rosano. Inawis ko ni Bernadette ngagpasyal dito igit ti baypay. Ngam kaputa nakita ni Brian iti mall. Isuda mo't iti ad-ada nga agsarsarita. Saan nyo kanya kadwal ni Maureen? Matmaturo pa'y laang itay pinanawan mi. Awagak man kiti. Umay kami dito, Mama. Oray, tawan mo ti ato nga ramidag dito eh. Makamo ka. Mga nomadlaw ni Bernadette na kayo no, Mac Rosano. Napay nga pinapinilit na pala si Motot. Man tikas ti agundaway ang makadwata ni Bernadette nga galiwaksay. Makumikumakton ka nagiti sumarsaro nung daw. Ang sakit ti ulo. Sige, ikidom mo pala. Masuro na ka talaga kan ka, Rosano. Iturok mo, bayat nga tartarait kotse. Kinapudno na. No saan na kay nawagan ni Mama? Rimara ko may opisina amang doktal ka nagiti negosyo ni Laura. Malaksid ka nagiti shares na iti korporasyon. At dalakit di bukod na negosyo. Ken ti pampanunotag. Anyan to ti aramidan da mamaken Maureen. Intun maduktalan dati may papan iti panagbalina na pasat ni Laura iti korporasyon. Adon tinagbaliwan ni Laura. Nagbaknangan. Nagdakkel ti shares na iti korporasyon. Ang kadumtan to ti panawan. Adya kon may limit kini Rosano.
Asyak ti akin ko iti kalaban na call center kan pabrika. Kat, amangan no sa bali ti panunutan na. No apay asinarag ko ti korporasyon da. Kakanga iti negosyante akas kanyak. Ag-invest. Kat dakil at tulong da ito'y kadagiti empleyado iti korporasyon. Aramatag tinatawid ko iti Daydi Robert. Tapno matulungak ti padak atap. Agmaymaysa kayo matgayam, Lola. Kunak namin na mabayag kayo ngagtungtong item amuyo itay. Ay baglakit din, tadi nagdag ko ni Bernadette itay. Gaputawan ti kasarsaritak. Inawaga kita ni Daddy. Barang maawis na ni Mami. Isuda pa'y kitin na kita sumungat, Lola. Naimbagman ta si Murot ni Mami kini Daddy. Oh, Brian. Adaga matgayam dito eh. Nakita da kay Jemol, tita. Isa simurtak mata. Kat ni Rosano, Binagkat na dagiti ginatgatang ni Amasapol tayo iti panagpipiknik. Oh, Brian. Kinakuyog mo kuman ni Mami. Tapno agamam mo kami. Imanaw ni Maurin iti balay anagado ti waran. Baso kas kada nagawangan na iti arak. Di naman lempak ni. Nairanamot nga rod na nagawid ti katulong. Sa dino nga tatiayan na. Isumot na di umawawag. Hello. Nagasangpat kayo kanin? Pinilit na ni Rosano anang danon kada Bernadette kan Mami Leona dito igiti bye-bye. Iso apin manawaklatan na sa anak-anak kaipak ni di na balay. Mabalin ko mama, anagipak ni kasakbay apim manaw ka. Dad, kadwa da gayam ni Brian. Iso nga inadaywak kita na masuro na. Kagurak day chay, alalaki. Tonya ti kaguram kang guana. Wah, inidip na. Ngayon sa bagay oras siya. Yak mawatan da ito'y amarikrik na. Si Kati sana nagtungpal iti tulag, Bridget. Nagbayag ang nagurayak kin ka ijamol. Ngam itay dimtang ka, saan ka nga inasitgan? Tanakita kayo kinidirik nga agsarsarita. Kaayan-ayat mon sapay nga minday jay apu ko ni Congressman. Si Kapay ti agungat. Agkita ta inton malam no bigat. Kat agsarita ta anasayaat. Brian, Ni Mami. Naimbaglakit din ta inidap ko ti cellphone ko. ni Bernadette ka dito kinasinungbat mo iti cellphone mo? Anya titi yung nagkinawatan? Ay saan ani Bernadette, Mami? Estudyante matlang ijay universidad. Pinabasol na, ngag-agawak ka no tinubya na. Amang ano day tati pa kay sagsagmakam? Saan ka kadipay lang amapnag ka ni Bernadette? Mami, ni Bernadette lang tay ayatak. Rumbang laan. Sana rumbang apaglulukwam dagiti babae. Di mon sublian dagiti inararamid mo iti ijay Amerika. Awan sa bali a babae iti biyag ko, Mami. Kinapudno na, kaduak ti pamilya ni Bernadette ang nagpiknik. Siyak lagayam ti awan. Dinamag namin ni Tita Maureen, anasaya at kumano inawis ka. Saan mo't anak ka plano asim murutak kadakwada? Naimbagtasan mo ngayong pilit tinagbati iti resort na rin. Kababayin ka ni Bernadette. Amom lang arod, aday ti pagsinsinong patanta. Ni Bernadette lang tinapatagkad ka. Saan mo kumapagimunan ti bukod mo nga anak? Mapabalaw na ka di, Rosano. Tingganak mo rin. Tiyak kumapay kayat ang makita na kaanabartek. Amok no niya ti panggap mo. No apay akayat mo ti umyan ijay. Ka, anya ko mati bibiyang mo no kayat ko ti agkasino. Ngam na bartek ka. Kakaiso na akadwa ti anak mo. Maturog ak manlangan. Di na konsingan. O sige, maturog ka nga rodan. Inak payag tikos. agtaptap balak laang Rosano.
Kan ipagpagapok iti apukok. Siya akong ti makaamukan ni Maureen. No pa'y da kayo ti makagapo no apay nagasawa kami. Ipalagip mo pa'y laag dayta. Kaya't mo asawan, di mo pa'y nalipatan ni Laura. Mama, ang mga numangin na kayo ni Bernadette. Saan narumbang maamuan na tinapalabas? Noan niya pa'y lang amin tinangawagag kan ka. Naimbag ko man no ti mo inayaban ni Maureen. Kaya't ko makapagin na sidaga na imbag dagdagi na. Dapay laang ni Brian. Isupay ang nakainagaw iti imatang ko. Tiyan mo nga tatatati kan lola kat nakaturog ako. Tsak naawatan dagiti tatuma nagsarsaritaan ta. Tanapas nakakagbasbasay di libro. Tinalawag ang awatag. Aging gagayam ita. Saan da pa'y anaawat ni Brian? Bernadette, ito ka siriring ka pala eh. Nagbasbasak pa lang amin, Daddy. Saan ka kadi anabanog? Rabi, ini tayo makasangpat tayo. Daddy, aging gagayam ita. Saan pa anawat ni Lola ti ayan-ayat mi kini Brian? Mapukaw to day tarik nada. Numamam muna ti mami ni Brian. Mabit lang. O apay, anya tinapanunot mo? Awan, Daddy. Maturog akon. Pas ka na mapanak ng kakday to'y anaamwak. Awagak man na ni Laura. Oh, masapol nga isot ni mga ibaga amis mo iti daytoy. Rosano, kapay manan. Saan ka kumakayata ka sarita ta mga numaamuan ni Maureen dayto eh? Masapol nga agsarita ta. Ladingitan. Adalas kan nga ilawlawag mo, Laura. Anya at talaga ti panggap mo. Saan ko amaawatan ti bagbagam? Ngamtap numalpasan. Umanugot ako nga agsarita ta. Tapno adda pamalpalat patam no anya ti kayat ko apagsaritaan ta. Ibagakin ka, anaamwakon ti palimod mo. Dami lagayam ni Norman karagiti negosyo. Anya ti problema iti dayta Rosano. Dakas ka di nga agnegosyo ak. Laura, Oh, apay asan ka makatimag? Ure adda bukod ko ang negosyo. Awan ti makitak adagas na ti panag-invest ko iti korporasyon yo. talaga sa balikan. Adun tinagbaliwam. Kas kumaitian niya. Karbangak timang sumbat iti amin nga ibagam kanyak. Uray sana nga inawagan. Inkaddan ko nga agsarita ta Rosano. Kapot ada na pataga pagsaritaan ta. Nasaysaya at nagkita tantulangan. Sige, bye. Adun tinagpaliwan ni Laura. Saanan, aday di kaayan-ayat ko. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Brian, itay ka kadipay dita. Nangangatara kiti nagsaritaan may kanya Rosano. Ni Sir Rosanon sa ti kinasarita yo iti cellphone nyo. Wen, dakkel timbaot ko apuunan. Kinapudno na. Siyak ti simukat iti nag-resign a direktor iti korporasyon. Dayta ti rinanta ki Manila. No kasta, nagkita kayon iti ama ni Bernadette. Agam-ammo kayo kadi asigon. Nabayagan nga gamam mo kami. Sigod abak nang da. Ngam nabakbak ng kayon samot. Gapo ka ni Robert. Ngam, saan ko apagpanakkel ti kinabak ng atinawid ko iti daydi dadim? Ni Lolo. Sige mami, mapanakon. Ang mga urayan na kon ni Ima. Sana ngagbidot. Ni Alipio Rayay. Kamakamat kumagam na kasangatan. Anya ti kahit asawan da ito eh. Amamuna ti aking balay ti dayta. Mamangan no babaw nandan. Wino amangan. Tasabal iti pagturungan na. Amangan no napanangayo iti kakaykaywan.
Attorney Flores? Brian. Balayo ka di dayta. Saan nyo pa igayam nga mo? Papanan nyo ka di, attorney? Mapanag ti balay dator ni De La Cruz. Impahigid ko lang ti kutsik. Tada nasabat ko itay atrak. Itay pa yung orayak ni Daddy. Awan matlaan. Napanan na nga ta. Inawagak iti cellphone na nga masaan na sumungsungbat. Ni manlangan Miles ti awagak. Ay sunti umay dito ay akaduami nga ginom. Uri nga yabak ni Daddy, saan mo't nga ta nga ginom? Adapay kat nadlaw ko. Kursunada nan sa ni Miles. Aglalo kat na amuan na anakisinan ni Miles, iti kadandan nanay di. Oh, ayan na nga tan. Nakiasawa iti Amerikano day jay ababay. Kasla di nakapapati ng agbayso. Ala, saan mula kuman ng ibagbagakin ni Bernadette? Pambarak ko mga min ang mga rami diti dayta. Amumatan nga aging gaita. Agpungtot ni Maureen no may palagip kenkwana ni Laura. Inulit mo mananday din aramid mo, Maureen. Apay aya magusgusto am tuminom di balay. Nagaduawaram. Dad, saan kayong nagungat? Nagbayag kayo matngamin. Saan nyo nakamakam ni Miles? Dua kayo ang naginom dito balay. Nagbayag ngay nururay kayo. Di pa'y sinumbatan na kiti awag ko. Anya pa'y, inayaba ako ni Miles. Adang ang minapataga nagsaritaan mi kini Attorney De La Cruz. Nagsayang, Dad. Na, Nagpintas kumagon daway yon. Amo ka, kurso na tayo ni Miles. no inawagan na kumaytayagin ninom kayo. Pinanawak ti padak nga bugado asugador. Uragi mata nga kumapay iti pulutan nyo. Ay, ang katawa ak. Iti. Diya ka mo na niya klase ti katawa da ito. Kasla pa ng lais kada gayon. Na, Talaga mayat pa ilaing tirik na yun. Uray no lumakay kayo. Ay, agpagatang kayo man nga rin iti lechon na pulutan tayo. ta, di mo tumanan mayawid ti bagim. Madamdaman tundan. Amoy adang amin imawag kini Miles itay. Doktor samad day dya kinasarita na. Anya. Dumtang to ti panawan amadoktalan ni Brian nga gayan ayat kaming idikan ni Rosano. Dakkala problema. No madoktalan da Maureen kan Mrs. Salva. Asyak ti ina ni Brian. Kan ad-adda kabutang ko. No. Anyan to nga tati aramidan ni Brian. Nagbaliwan ti anak ko. Tsak amo no anyan to ti aramidan na. Kadwak ko man ni iman nga imay dito'y balayo, Bernadette. Mabain ka, no? Dahil bagkasan mo napilit ni Emma nakimuyukan ka. Ang mga may ramraman ka akagura da mami kan lola. Apay, Bata pobreta. Sanda kaya ta makikaya makadamayan kan Eman. no nakurapay ak gayam akas kadakwada. Saan daklakit di akayat parakin ka? Patan ni lola. Sanda ko man ang makadakari. Sa nga inimit gayam ni Brian, Bernadette. Naimbag amalam yo, Mrs. Salva. Na formal una iti awag mo kanyak. Lola Leona ako namlatan. Allah, jak moten malagip ti mang pamerienda kan ka, Brian. Sige, agsarsarita kayo pailangan kini lola. Agpaisaganak iti merienda. Nahiranapay nga da ni Brian asimang patanapartak ni Maureen.
Dinaybayam ko malatangaminan ni Jebalayda. Saan kayo kumanatagari, mama? Ang mga nusiririing pay ni Maureen. Masaktan lakit ti. Mangag na ti magpagayo. Ang mga istorya ni Brian, ni ti inana, ni Bernadette, at ada may babain. Saan ba't nga ta, mama? Gipulos at nakam ti asawam. Ala, isardang tayo na ito eh. Ang mga numangag na Bernadette kan Maureen ti pagsinsinong batan tayo. Naimbaglangan ta nagpakada kitayan, mami. Kas jay gayam tilangan ni Tita Maureen na mabarta. Saan mula ko man nga inistorya kanyak? Kababain ka ni Bernadette. Nadlaw ko nga rod anabainan. Uwan gayam, nakitak ni Atty. Flores di ta babaitay. Naistorya kanyak ni Lolom. Nakita na kano. Gamsanda nagsarita. Saan nagayam nga ammo abalay tayo daytoy? Saan damot ngamin nga amamo? Dumtang to tinananay at tiyempo, Brian. Ni Bernadette, mami. Siririing palagayam. Sumurag ako ni ti kwarto. Taijay ko akasarita. Sige, naimpaglangan. Tasaan ang nagdamag ni Atty. Flores ka ni Brian. Anyan tungata ti aramidan damaw rin ka ni Mrs. Salva. Inton maamuan daan ni Atty. Flores tinangahinti iti nagdiswan ti negosyo. Ingkadang ko nga iti daytoy a restaurant ti pagkitaan ta Rosano. Takayat ko asiguraduan asaan a makadanon ka ni Maureen daytoy a panagkita ta. Kaslasan natin maan tilangan ni Laura. Ad-adda pa mintas di panagkita. Manganta ka di pa, sakbay nga agsarita ta? Amang ano, mabising ka. Rosano, sakbay nga ituloy mo ti agdamag kanyak. Kayat ko pagsaritan ta ti may panggap iti paktorya. Naita ka ditig ka po na, akayat mo nga agsarita ta. Nakabakbak lang kayo. Apay asaan kayo amaasyan kadagiti trabahadoryo. Nabayagan na problema na ito, Laura. Tiyam mo, naurnosan na engineer manahan na tiyabanag. Siya ka mismo tinakisarita kadagiti trabahador ini. Diyak mo nagsasao ka itipod no agul-ulbud ka. Naamuak kadagiti daddong maa direktor. Nga adu ti pabor kadakwada amapat gantikid daw dagiti trabahador. Amok na ita. Among gayam. Ngam apayasan ka nga gunay. Aging ka kadita. Tangal pailaang ni mamang mo amin na pangadang mo. Kinapudno na. Kaya't ni mama agatangan amin ang istak iti paktorya. Day tatisan ko nga ipalubos. Masapul nga adda aramidam, Rosano. Bayam. Baliwan tayo tumanantag sa sarita. Agpaayabag iti meeting. Nasaysayat pa'y, Rosano. Nalpasakon. Sikamat yagsaon. Mangrabita pa eh. Ado ti kayat ko adamagan. No may panggap ka na Brian ken Bernadette. No mabalin ko malaan. Diyak umanugot. Napatag kanyak ti pagragsakan ti anak ko. Nagrabihi ka na si Mang Petrosano? Imaw ka kiti opisina yung itay kat ko na ni Ardi pasado alas 6 idipin manaw ka. Adda napatag at tawa kinasarita. Ha? Napatala tao? Amo man na duma-duma at tao ti kasarsarita may papanti ti negosyo. Awan ti masangkon. Ngam na masulisog kay ti sabali a babae. Masapol na napimpintas ngam siya. Kad, uray saan ko nga ibalikas. Maawata mon ti kayat ko asawan. Awan panawin ko kadagita abanag Maureen. Ngam mo nalakuman nakipagkita ka ni Laura. Nakasirseryoso tilang ang Bernadette. Oray saan kang umisam? Napintas ka latta. Agyamanag. Amom na niya ti problemak. Ni Mami. Awan ti limlimot ko may panggap kan kwa na. Patpatgan na ka ni mami. Kasta talaga siguro dagiti babaknang. Umapapalagkan ka. Nagasat ka, Brian. Kas kumakin ni Tita Laura ni Mami. Dumtong to ti panawan.
Agbalin to amamim ni Mami. Mabayag pa'y day ta. Agadal ta pa'y. Uy, ni Bridget. Ni Bridget, sumarsaro no kinkwana ni Derek. Tsaka mo napod no timpulong ni Derek kanyak. Imawag namin ni Rabi. Nagsarsarita kayo gayam kini Derek. Hindi lang Rabi. Nadlaw ka na bartat. Adan sa pag-imimunan na. Siyak nga ta, tibagim imunan na. Itay pahingagor urayak dito yung labi ti hotel. Saan matlangan armoire iti kwarto na ni Mr. Almaria. Nagadon ti dimtag ngag-chicken. Turista nga tarag ito. Mabitlang. Kas lamalasin ko dagiti daduma. Ni Maureen. Niya nga tati bagana. Hello. Hello, Dad. Sa di na kaya nyo? Kadwak ni Miles dito balay. Amang ano, ada may pautang nyo kanya? Lading itag, saan kayo amasango? Ururay ti kliyente diti hotel, dagiti na kay kamangam. O sige, kastan, bye. No kwarta lang ti masapol da Jaya Miles. Bye amon. Nalipatag kayong kimbaga kini Maureen dagiti dimtang ag-chicken. Amungatan ni Leonardo reto eh. Dayayan ni Mr. Almaria. Unang nga ta, ajak maamuan, Rosano. Apay nga inlimid mo kanya nga may dagiti direktor kat nagmi-meeting kayo. Lading itak mama. Desisyon da ito iti sibubo kay board. Nabayagan na ti a problema iti faktorya. Kat masapol arisutan. Anya, Panawanan tapno mapatgan tikit daw dagiti trabahador ang maingato ti sweldo da. saan amabalin? Saan tayo bukod ang negosyo da iti mama? Saan kayon asumupya? Ang mga nusok tandak a presidente ti korporasyon. Anya ti kunam? Saan nakabutbut nga? Saan kayo abot-bot ngayon, mama? Laglagi pa nyo a korporasyon na ito eh. Nagtitinulong o nagtutulag dagiti direktor ti korporasyon na mangikat kanya kas presidente. Awan mabalin ko. Kat, ipalubos mo ka di, ha? Mama, ado tibak na nga stockholders ti korporasyon. Dakdakkel pa ti invest dagiti daduma direktor ngam siya. No kumamapasadeng mo ni Maureen iti panagsugal na. Agaasam ti ipapaabak na iti kasino. Imbes ko maamay na yung tiganan siya iti shares tayo iti korporasyon. Mama, ang mga numangig na kayo ni Maureen. Mabuting ka iti asawa. Aglablabasan. Ni, agulay makayon. Ni Maureen laki ti dachay. Makapunto takunay. Dak magustuhan ti nagbalin a desisyon dagiti direktor. Iti panakay nga to ti sweldo dagiti trabahador. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Kamaudyanan na. Napatgan matlangan tinabayhagan nga araraw dagiti empleyado iti faktorya. Nagpatingga matlangan ti panakairurumanda. Nariinak tinakurapay a panagbiag. Kat amok tirik na ti marabungis ti kalintagan na. Nakadanon lakit din ka ni Mrs. Salva dayto eh. Kat amok asaan na magustuhan tinagbalin a desisyon mi a direktor ti korporasyon. Pwisit apakat. Sino man na nabagat ibagbagam takas taunay man na napungtot mo, Maureen. Unan ba inabakat? Sino pa'y kuma? Dayja abakat Leonardo, daddy. Nangagkuti pa nagsarita da nga gina. Agkasam, pabasulin nak no apay anabakbak nang dagiti daddo mga stockholders iti korporasyon. Anya? Imbis ko baka no nga isugal ko dagiti ganan siya. Inayon dala ko man iti puunan da. Okay, apay di kayo makatagari. Kanunungan nyo ka di dayja abakat Leonardo?
Naimbagnat ta nagkuyog kami kini Bernadette dito igid ti baybay. Amang ano talaga masulisog akon kini Bridget. Diyak makasigurado no talaga ang nobyo mat ni Direk. Brian? Ah. Saan kan sa mata naragsak iti dahito pa nagkuyog ta nagpasyar? Apay kumasana ka na ragsak, Brian. Ay ayatan ka. Nadatuma, kay kahit ko pa yung nagpasyar tay tirwar. Ang mga numaranaan tamanan ni Mami, anabartag. Naimbag, ta sa anak ang nagpupungtutan idi. Nakapapay na unayin kan mapasamak dayta. Kan, ang mga no sa anak ton ngagpagpakita kan kagapoy tinalabas sa bain ko. Anya turas. Awan matlangin ni Maureen. Sa di naman nga tanti ayan na. Padasak man ang awagan. Bareng kayat na ko na sumbatan. Sapay ko matas sa napudno ti agparparik na kanya. Rosano, apay? Itay pa nga awagan ka. Apay kunak? Amo kakayat mo amawan no daak manen iti kasino. Wen! Ibusak ti amin na kinabaknang nyo. Tak na mapadasan nyo karatak iti rikat. Amo ka nang mo tinagsaritaan mi ka ni mama. Saan ko masabali ti pagawatan? Kahit anyat kayat mo kay parupa kanya, Rosano. Saan ka makawawat? Laglagi bang? Sana pa yan alpas iti panagibalas ko. Anyat ko nam? Panagibalas? Agan anat ka nga ro doon iti panagmanehom, Norman. Di mo pa'y matketyom yan dito'y balay. Nagado bakanti a kwarto dito eh. Okay nga Rod, sige, bye. Limag-an basitan ti riknak. Naipatumpal ko ti may saan na patagabanag. Saan anas kami agyaman dagiti trabahador kanyak. Kunak na umiyan ni Manong Norman dito'y mami. Napatag sa una iti panagsarita yo. Tarabiin, di nagsabdang kaya nagsarita. Awan mat namin ti sabali ang makasaritak no saan ani Norman, Brian. May panggap sa iti faktorya tinagsaritaan niyo, mami. Anyang arti ko na ni Sir Rosano. Awan tinabalinan na, ta desisyon ti si Bubukil aboard ti amin. Rumbang matla nga may paay iti umno asweldo kadag iti trabahador at faktorya. Amo ka di dahito'y datita Maureen kan Lola Leona, mami. Mabalin na naidano ni Rosano kadakwada. Ngam saan da pa'y nga amo nga stockholder kayo iti korporasyon da. Brian, rabiin, ingka maturugan. Pasensya kayon, iti panakibiyang ko, mami. Saan to na maulit? Ado, ti saan nga amo ni Brian. Diyak amo, noan yan to ti mariknana. Inton maamuan na nga nagayan ayat kami idi kan ni Rosan. Rabiin, Maureen. Nagininom ka pa ilang. Di mo amon anya ti pampanunutan ni Bernadette. Itisan mo manen apa nagawid. Apay pakibiyangan dak. Maturog kayo kumandat. Kagkurak amin nida. May dalan iti nasaya at asaritaan da ito yung problema. Saan may tutup da ito yung araramidam? Sa imbagam kay ni Rosano. Adi ka pa inalpas na nagibalas. Talagamat. Sa anak pa yan alpas. Agasawa kayon. Balasag ti anak yun. Nasakit unay tinaramid ni Rosano kanyak. Umay kakit din. Itulog ka na ti kwarto, maturog ka na. May batanak dad. Kaya tiyuda kayo ti pagpaparte ka. Anya? Bye-bye ang daklaan. Bigatan. Awan pala ni Maureen. Oh, nabarta kiti rabi. Iti nga ta kasino ti ayan na idi inawagak. Daddy, matulog ka di pa lang ni Mami. Diyak na putan di sa sangpat na. Apagturog mo siguro iti simbangpat. Di akong siningat ti panaturog na. Nalakas
sa kong daddy. Mapanak agbigosan. Sige. Kapilitan na nagulbudak ni Bernadette. Nakasangpat ka di matlaang ni Maureen, hindi rabi eh. Nagulbudak ka ni Bernadette, mama. Tsaka mo, musadino tayo ti asawak. Tinawagam ka din ni Abalayan. Ang mga nudyay mo't ngayon yan. Sakton, ti makisarita ken kuana. Sakton, mama. Nagipulong lakit ni Maureen kay daddy. Sa anak amabutan. May isuro na ka di ti anak na, kat agpada dama. Ganda niya ako napnagit isupa nagturugag. Dito'y kaya man tinagturugag kiti Rabi. May samat ni Daddy. Kaslawan pa nang ipatag na kanyak. Matayak lakuman. Ngamsakan. Masapong na ibalas ko ti pa ng pasakit na kanyak. Naladaw kan sa ngay may dito universidad. Saan ka nakita itay? Nasapa ka na karawan. Amam Brian, nagadoan nobya na ni Derek. Nung pagpatpatayan nan sa launa ni Bridget. Nasingad kayo gayam kini Derek. Kadagitilangal daw. Dalola kan congressman tinasingad. Liklik-likak ni Derek na nalupo ngamin. Naturay ngamin ni Lola na. Isa maaramid na ti kayat na. Ay, ni Bridget mat ngamin. Tsak mawawatan. Saanan nga iso dati pagsaritaan ta. Sa dino nga rodon ti papanang. Iti kantin, wano iti library. Dito talat na nga sarsarita. Ayun gayam, nagbalo na kiti sandwich. At merienda ta, Brian. Napanunod ko si kalangan di kasarita Cruzano. Ang mga ano saan na makapagtepal ni Abalayan katiram-raman na kakagura. Awan ba, Soryo, tapnuguraan na kayo, daddy. Ang mga ano panunutin na akan kanunungak ti anak ko. Kadayon ko awag bagaan. Nimsan na kadengdenggan. Iti gayam balayo tinagturugan ni Maureen. Manipod pimanaw iji balayo. Agin inumlatan tararamidan na. Mas dawak nga rod. Bagta na makala iti sakit na. Iswa sakbay ngay mayak di opisina. Intuloy natin naturog iti kwarto na iji balay. Agawid ak tuwinton aldaw iji balayo, daddy. Kat no may papan ka ni mama, sakton ti makamukin ko na. Kasaritag tumutlang ni Abalayan. Ang mga no panunutan na, alikliklika. Umawawag man ni Rosana. Anya nga tatibaga na kanyak. Hello? Laura, naragsak ka siguro itan. Napatganan tikid daw mo. Nasakit ka di tinakam mo, Rosano? Saan asyak ti maragsakan? No di kat dagiti trabahador. Nakagura ka din ni mamang mo? Uno, nagsubang kayo ka di ka ni Maureen? Ato pa lang ti saludsod iti utag ko. Pagatapan na ka di nga gibalbalas? Makamuka no niya ti kayat mo a panunutan, Rosano. Kano mabalin, liklikam ti mangawag kanyag. Agsasarita tayo laangan, kas kamang ti board. Pasensya kang rodan iti panangsingakin ka. Ado ti aramidak, pangaasim, saan nakasingaan. Bye. No apay ngamin nga impalubos ko ka ni Leslie. Amaala na ti numero ti cellphone ko. Kapag sarita kami ken Rosano Abalayan, ngayon kadeng ko agasarita ka lang. Nang naggayam ni Maureen dagiti nagsaritaan may kinerosano. Kinagura na kat nagpartekpay. Sa dinagawi ti Jebalay. Nalawlawa ti panakawat mo. Amom, ada pagdaldalanan ni Maureen. Saan ang mauray ni Maureen nga agpakawanag kenkwana? Makaamudan ton kinerosano nga agsarita. Maawatan ka Abalayan. Amo ka di may parbeng na gitararamidan na. Magbagakmat. Ngam saan nakadangdanggan? Saan na kumangiramraman akagura Abalayan? Saan ka akagura?
Ibagbagak laeng tipod no. Imbag tanad-anon ka pa diti palayo, Maureen. Imay ni dati iji opisina. Kat nagsaritaan na ka. Talaga ni Daddy. Nakibiyang pailaan. Akat, anya ita. Agawid ka ka man iji balay. Agawid akin kayat ko. Saan mo kuman apatidugan pa na ito eh? Ipagpagapum kumaka ni Bernadette. Anak mo lang ni Bernadette Rosano. Sakyad ada masaksakitan iti dati nga ipagpagam. Awan ka iti patag ti anak takin ka. Namabalin. Tsak kahit na makita natin santa parang kinkinawatan. Paano naman? Uray ni Mami. Saan ka napatagkan ko na? Sa dino ak nga rod alumugar? Adda lugar mo iti puso mi. Sika lang ti mangyad adayo iti riknam. Mami, Mami, patpatgan kayo unay. Nagilat-lakit din ti panangarakop mo kanyak, Bernadette. Kaslakan na rin ka may iliwan. Amo yung mata na lailwak, Mami. Maragsakan nagtada kayo tinasang batak. Nasapakan sa akin di asim mapat. Ado ngamin man ang assignment ni. Ay, nagrigat ti estudyante. Ang agano sak. Magisaganak pa lang iti merenda tayo sakbay asang wak dagiti assignment ko, Mami. Sige ha, panawan kayo, Pai. Naimbag pa ni Bernadette. Kanayon na naragsak. Idinto ta siyak. Jak marig nati pa na may patag ni Rosano kanyak. Isulaang tinapatag ken ni Rosano. Ngam siyak. Awan anyaman na kanyak. Inarantak kinasapa si Mangpal. Tapno mamuak no si Mangpat matlang ni Maureen. Naragsak ni Bernadette na makisarsarita iti inana. Kabayatan ti panagmeriendada. Malagip ko man ni Laura. Saan siguro palimad kan kuha na ti mapaspasamak kada kami ka ni Maureen. Adayo nagaskasak ni Laura. Nabayagan nga arapaap ko. Anasimbang ko man ti panagdaden namin. Nadagsan na ti apanubok iti biyak ko. Dosak nga tara ito eh. Taragbalinak anaro ko. Italangan na tala ka basit kaya man ti kwartak. Makasurunak man na. Sana na kayat ni Rosano akarkaan ti ATM card ko? Pawilan ako nagsukal? Nagtulagan na lakit ina ito kinito niya liyon ang inana. Sige, pagtutulungan daklaan. Ni Miles tumawawag. Tekto'y matapapay. Umawag lang at damasapol na kanyak. Hoy, babae ka! Idi kalman pa'y lang urayak ngawagan nak. Anya, kaduam ni Norman? Talaga si ka. Nagalisto ka kada kita abampanag. Amok manan ti pampanunot Miles. Anya, umayak ti tayan mo? Di na ko niramraman. Wen kaya mo, apay kinti na saan. Kung kunada Rosano kan Leona. Ni Dad, sipsiputan nagsamanan. Maureen, ni Miles man ang timawag ka. Ang kadi? Wen, kaya tsuka diti sumurot kanyak? Mapana kita ayan ni Miles. Anya? Oops. Relative mangarda kita lapayag yun, Dad. Talaga kursunada yun, Dad, yung gayem ko niya. Kuy daw, saan kayo may rekomenda kan ko na? Babae lang, timasapol na. Amangan no iti kasino man ang tipagtungpalan niyo. Amangan no nalipata mo. Da kayo matad, mangdadahal kayo man na nadago si Tel daw. Dita kay man lang. Amangan no aging kakamanan iti kasino iti agpatnag, Maureen. Saan da kapakibiyangan ko nagmanandad?
Naandak to ama anawa, da Rosano ken bakit Leona. Aramida ti amin nakayat kong aramida. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sika kano ti ka nga 20 na ala iti panag-examen nyo. Talaga masirib ka, Bernadette. At daladay tayo iti panangipas na kiti panagatan. Taba ilang matay ta, Brian. Agata, sino tinakamam iti dayta? Nangag ko ti panagsarsarita da iman kan mian. Uray dagi jay, nangato mo tinala ta. Isu ka di anaragsak ka. Saan lang aday ta ti pakaragsakat? Amom, idi nakasangpwet ta kiti balay? Kasta una panangarakop ko kin ni Mami. Talaga analailo ka anya. Talaga? Kan naarakop ko ni Mami hingga po itinapalalo ang ragsak ko. Ay, sapay ko ma. Tawan ton ti problema pa'y kadagi ti dadakkel ko. Mga nabasik man ang tinapati iti ATM card ni Maureen. Pakarga to. Tama nga no daytan tumanan ti pagsubangan mi. Imawag aki jay balay, Rosano. Naamuak nga awan manen ni Maureen. Tapno ako nariribok. Baybayan tayo latan, mama. Day takat! Binabalaw nak no apay nga indel-del ko ni Maureen ken ka. Ngam panunuyam mat. Ni Bernadette ti pampanunutek tunggal agsubang kami. Ket, anya ti kayat mo? Ipaabak na amin aganan siya tayo iti kasino. Mama, ijay ton balaya pagsaritaan tayo databanag. Kapapain ka ni Ardi. Ardi, agorder kay ti merienda tayo kada Rosano. At dala na pataga pagsaritaan mi. Naggapo ni Maureen ni Jebalay ti ay bigat, abalayan. Yung pimanaw ba't lang? Kalpasan na nakapagsarita dahil di kayam na. Magustuhan na akawoy, kuyog day jay amay. Nagado abisyo na day jay ababae. Sabasabali pa'y alalaki ti kakuyog na. Abalayan, adala ko may pagpakasikin ka. Saan mo ipadpada ni Maureen kini Miles? Saan mo anaawatan ti kayat ko asawa na balayan? Ang mga nuday tati pangguram kanyak. Oh, saan ka akagura? Maawatan kagit di abalayan. Madadaal ti biyag mo no di mo amot yagan anad. Ang mga no kwarta lang ti kamatan day jay miles kan ka. Amok matamasirib ka. Ngam, kitaram. Kaano lang anagam mo kayo? Ibaga na nga umutang? Ngam, ang mga no di agbayag kat sa balikit din ti agbalin akasukat na. Anya? Kadwana ni Maureen? O sige nga, Rudan. Abay, saan pa'y lakit diyan na ibaga ni Rosano ka ni Maureen? Adami laang ni Norman kadagiti negosyok. Ngam numaamuan na dayta. Tsaklaan mo, saan mat nga ta nga utangan ni Maureen? Di mo pa'y laing bagay tayo nagpasyar tayo iti-igit ti baybay. Amarigatan kay ti assignment mo iti equation. At dakapatlangan dito'y balay. Pag tinulungan tanday ta. Dayta mo ti pagimbagan na. Ti adanubya na amasirip. Ay, kababain. Kamamain ka no. Sika lang tinakasursurwak iti balikas apa nagbain, Bernadette. Ay, Jack, mata na tagpalan tinagkatawa. Ang mga no nabainan ka. Dayta ti Jack Amon. Saan ko nga amo ti mabainan? Bernadette, dimtengan ni Lulam. Nangagnalakit di ti panagkatawa ta. Lula yun na. Naimbag arabi iyo.
Adda ah. At ang sakit di pakaragsakan nyo launay kini Bernadette, Brian. Adalang pakaragsakan mi Lola. Di may matanalapdan tinagkatawa. Aywan gayam, saan nyo ka diyan nakita ni Mami? Amang ano ada iti balay da lolo maploro. Sige, panawan kay pay. Aginanaak labiit iti kwarto. Wan Lola. Brian. Isurok lang kan ka ti formula. Sikamat lang ti Mang Sumbat. Dimta niya ni Brian. Nagkuyog daman nga tan ka ni Bernadette. Sapay ko ma. Ta saan na ama panunot ti makibarkada. Malagip ko tinagsaritaan mi ka ni Norman. May panggap kada miles kan Maureen. Panakabalay da kayam ti kasino. Makaamon ni Norman. Tsak kaya ti may ramraman. Sugsugan nakit din. Agundaway ko kanunday to'y amakay balas. Abusta saan nga mo ni Atty. Flores. At dami laang ni Norman. Makigtutulakit ti. Inton maduktalan na ti amin. Bayagak matlaw na yan iti balay da Bernadette, Mami. Kunaktupay nga ijay tinagapuan. Nagpatulong ak namin iti assignment ko. Adun ti utang mo na imbag anakam ka ni Bernadette. Amang ano inton agsubang kayo. Isider na kan kadagita. Nasingpot ni Bernadette, Mami. Saan to ang mapasamak dayta? Nasaya at lahal no kasta. Naimbagkit di ta ni Lola na Leona tinakadanon kada kami. Naungat ni Tita Maureen. Aglalo na mabarta. Tuyin ti kunkunat ken karosan. Talagang awan pagnakman ti asawa. Anya ti orasan, awan pay ni Maureen. Saan niya kumapigsaan, Mama? Siriring pa lang ni Bernadette. Masirib ti anak mo, Rosano. Awan ti may limod mo, may paggap ken kuan. No saan to pala dumtangin ton madamdama? Awagak tulangan. Malpas matla nga di mo may turong ti asawa. Uno, di mo kayat nga ilintag. Bayamon, makamon ti pagpanagan na. Kuitaw ka kaniya. Mama, sumrika ko ni Tipartok. Ada pa kaya maramida. Umay ayon tigasat kanyak. Manipot itay dimtang kami kini Miles titi kasino. Agtutuloy ti uuli tigasat kanyak. Iso akon ko na ni Miles itay. Naggasat ti kwarta na utang na ni Norman. Mamatyak mat. Nga utang day chay. Nga magyaman akin kwa na. Awan ko man tisukan ako ita. Talaga nga ta. Ana ikari ang mga abakak. Kunag mo nakaturog kayon, Dad. Dangag ko ti panagpakadami tay kin ni Lola. Nangag mo kaya. Wan, Daddy. Amok nga wan pa ni Mami. Ngam oray na patpatag dagiti barkada na gantibisyo na. Patpatgag. Kan nalailo aklat takin ni Mami. Agyabanak na maawatan ti amin. Patpatgil ka, anak. Wan gayam. Ala, nalipatak matan nga ipakita kada kayo tinala kita examen may tay bigat. Kalat nga na nagpakwis tayo stricto maestrami. Nan kitagman? Kita nyo. Wag nga to tinalam. Kalat rin magsak kayo ha, Daddy. Sige ha. Mapana ko niti silad ko. Kaya't kunti matunog, Daddy. Tado alas 12, titingat rabi. So lang kipan nakalagip ni Maureen, ni Mawag. Hello. Rosano, ada kami pailan kini Miles di casino. Mapan kami ti bar, sakpay nga gawid kami. Nalabot sa natin nga trabi. Agawid kan. Dito yan balay nga ginom ka. Kaya't mga roda ginom kami kini Miles di tabalay? Jack kaya?
Uray ang angaw, ti pa nang ibaga ni Miles, kakursunada na ka. Tiyak kaya, Amangan no pagimunam tinasingan na gayam mo. amom Rosano, dagiti kasken ka nga adot kwartana, ti magusgustuhan ni Miles. Da kailangan ka ni Bernadette tinapatag itibiyag ko. Adula amin. Sige, bye. Bye. Oh, naipaabak man nga tan ni Maureen. Ti kwarta nga inted ko. Sak palagayam din makaamoy ti dayta mama. Sa niya madmadlaw, lumalaing ni Bernadette. Talaga napas na kiti panagadal ko, Daddy. Masirip ni Bernadette. Saan mo nga ibaga? Ani Brian ti makagapo asumirsirip ti anak mo. Tagapo tagpatpatulong pa'y ti kayan ayat na kankwana. Lola, Daddy, mapanang agtikusan, panawan kayo pa eh. Nasair kung samot ang tirik na ni Bernadette. Pudno mati ko na. Napatpatagkit din na diya Brian. Mama, kayat ko lang aray awon ni Bernadette. Di ko ka dinadlaw analiday? Talagang awan nakam ti asawam. Ang mga nukalata makaring ni Maureen. Ad-adalang ang sakit tinakam na. Nakaragragsak kay di nagpakadak iti rabi. Apay analiday ka? Dayta. Imisam ako, tapno di mo ko naan, analidaya. Talaga kas di mata. Kasano analidaya, kat kasarsarita ka, Brian. Kasla mapilipilitan ka lang misam. Nagado madmadlaw mo. Makaanayan ti panagayat mo kanya. Maragsakan ako ni Tita Brian. Agyaman ak no kasta. Katsapay la kumata saan kantong agbaliw. Apay ko mga agbaliwak. Saan to ang mapasamak dayta, Bernadette? Wanyati nang awa ka ti Miles kanyak. Lido kang nakitin, di pa naturog ko. Hello? Si Kamot, sarod-sudang pailan. Agpadataan na po yata, saan ka di? Anya? Dakkel, tinabak mo, di rabi? Di mo palang ragbayadan ni Norman? Oh, apayasak ti pagdamagam. Mabalin ka di, madamdaman nagsarita ta, Miles. Uray, anyat araramidet awan makapawil kanya kunakmanan. Sige, agkuyog tamanan ito rabi eh. One. Okay, bye. Maureen, nakaring ka din. Di katugang. One. Imawag kami ni Miles. Imawag ni Miles. Nalipatan ni Rosano nga intrang katirida. Iso asimre kaklatan. Rumwar ka kadi itangal daw. Jack pa mo. Ipasyat ako man ni Bernadette inton malang kalpasan ti klase da. Sige. Matataal man ang tiplanok. Dahil talaang ti ibagak. Amangan no makaturturog ka may laang, Maureen. Talaga, saan ta makapagkuyog agpasya rin ton malam? Ni Lola Jay mawag, ipasyarta ka no kini Mami iti mall. Rambakan nyo lakit di tinangato anak alam iti eksamen. Nag-uwi ni Lola niya. Maragsakan da lang iti achievement mo. Siyempre, gaputa kadwayo ni Mami. Amo ka naragsak ka. Pud na launay data. Manmano ti kasti agundaway. Kadwayo pa'y gayam ni Dadim. Jaklam mo. Ngam oray ni Daddy. Tinapatag. Kadwami. Kasla ubingak pa'y laamay iliwan iti pamatag tinak kanya. Kasta talaga. Naragsakak, no naragsak ka man. Hello, Brian. Naggapo kayo opisina yung Mami. Ni Manong Norman lang tinadalon ko. Adak dito'y mall. Adang amin napatag-arin ng tag.
Umay kalangan dito itamang rabiitan. Sige nga ron, mami. Ang mga nagdadaanon tayo kada Bernadette dita. Kadwa na kanon ni Tita Maureen kan ni Lola Leona. Anya? Saan kayo pa'y gaya man nakapagamam mo? Umayak nga rodan dita. O sige nga Rodan, Brian. Bye. Adda ka no da Bernadette dito imol. Ni Bernadette. Katwa na nga agpaiso da Maureen kan Mrs. Salva. Ilingad ko ti rupak tapno saan nakamakita ni Bernadette. Ni Maureen, agturong dito eh. Anya ba dagiti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Kadwa na nga agpaiso da Maureen kan Mrs. Salva. Ilingad ko ti rupak tapno saan nakamakita ni Bernadette. Ni Maureen, agturong dito eh. Ilingad ko ti buok ko iti rupak. Nakabatukan kanya kat agtaltalang kyaw. Magnaakon. Laura? Ni Maureen, inawagan na tinagan ko. Ay lang sinaksamat. Ituloy ko lang ti magna. Kaslasaan ko anang makilao ka kadagiti masabat ko. Noon niya nga imayak dito eh. Umaypay dito ni Brian. Saan pa yung panawan nga kita kami ka ni Maureen? Saan na nga amo daytoy a lugar? Daytoy ti jak maanusan. Ti agpag na dito'y mo. Inawis ka nga pa siya, tapno mga laang Bernadette. Ni mami nga min lola. Tsak paikit din ng siputan pinagturungan na. Mapisina ko. Saan mo nasa punan tayo? Aw agam laang. So, uray agkikita tayong tulaang iti restaurant apang panganan tayo. Kasla isumat tayo chay lola. Bernadette, Ni Brian. inawagak ni mami itay. Jak na danon iti opisina na. Da kayo matinakita. Ada gayam ni Mamim dito'y mall, Brian. Nay, tay tamot gayam ni Maureen, Bernadette. Brian? Nagtulag ka yung sama ka ni Bernadette nakita dito yung mall? Saan kami nagtulag, Tita Maureen? Naira na lang nga nakita kayo. Panawan kayo, Pai. Sa pulak ni Mami. Okay. Mapantay yung araw din, Mang Rabi. Tap na makaawit tayo ton. Ha? Itay paya na kalinak tiini. Yung saan paya si Mangpert na gitagi na. Adon sakit di una iti pagkakumikuman ni Laura. Kita mga no nagkuyog manen na Brian ken Bernadette. Agawid ak sa ngayon. Nabayaga na jak nagawid ijay balay. Tamasansan meten nga ijay turod ama turog. Awan planok nagbayag dito'y mall, Brian. Gamga po tayong mawag ka. Napanunot ko ang mga rabi talaangan dito eh. Inaibanta ka mga rod ni Lolo Alipio. Ang mga nusanan tumatla kayat. Saan anaruam iti kastoy alugar? Uwan gaya, Mami. Nakitak ni Bernadette. Kadwa na da Tita Maureen kan Lola Leona. Nakitak matida. Ngamit ako ni masidag kadakwada. Kan naira na nga at na nakitak itay nga amamok. Sayang, Daddy. Naragragsak ko mano kadwada ka ng Rabi iti restaurant. Ano nga min tinakakumikumak? Ngam ninawagan da kuma. Inkarigatak timay. San abale, ito maming sanlaangan. Sige ha, panawan kayo pa kini Mami. Agpalasak lang. Naragsak ni Bernadette na nakadwa na ka nagpasyar. Papayakas na tilang ang Maureen. Diyak laki din nagpitot. Ni Laura tinakitak. Nakasalitam? Kat, maragsakan ka, ha? Maureen,
Agsinlupyat ta kanimanan iti dayta abanag. Dinamag ko no nakasaritam sa agpungtot ka Saan ko anak kasarita? Ngam amok. Ni Laura day dyan. Okay, umuna ako ni di kwarto. Ay, anyan ni Maureen. Adaman nga tanti pungtot na no madugtalan na ti amin. Kasanon to nga talangan ti relasyon da Brian kan Bernadette. Saan da kumanas ang petan kini Brian no natuloy ka nagawid. Ingawin nak ni imong kat kapilitan anang rabiyakon dito. Tatang, Nagunaglakit tinday ta pa nagsinaay mo, Laura. Ada ka di problema ka nagiti negosyo. sana may naig itinegosyo da ito'y tatang. Amo yun, sino tinakita kay Jay Mall? Ha? Asino? Ni Maureen, tatang. Ah, Tsak amo no nailasin nak. ano niya? Inawagan nak itinagan ko. Ngam liniklikak. Nay. Apay, kabuting mo ka diti, panagkita yung kini Maureen. Anak, nagbaliwan ti panawan. Ngam, saan pa'y apanawan, tatang? Gapo iti relasyon da Brian ken Bernadette, ammo ka di mo maliklikan. Ken, saan nakangataan na dakamat ni Rosano kini Maureen? Day katisan ko nga mo, tatang. Ang mga nudakkel ariribok no maduktalan na dayta. Ket saan kang taadakdakkel ariribog, ti panagbalin mo apaset ti korporasyon. Ken, sika ti adda, anang iputeng ang mapatgan ti kiddaw dagiti trabahador. Kayo maturugan, tatang. Amo ka na bannog kayo. Sika ti adda makasapul iti anak. Awan unay trabaho kijay talon. Ngam, rabiin, tatang. Masapol nga ginana kayo. Saan kayo nga agpuy-puyat? Tapno saan kayo ang makaala iti sakit yo? Kasla sana na gusto ni Tita Maureen ti kaadak iti mall iti rabi. Ti amo na nga taket inrantak tinang surot kada kayo. Anya ti kunana may panggap kanya. Saan da ka mata na pagsaritaan, Brian? Gayam, nakitam ka di matlaang ni Mamin? Wan, inawagan na. Napanak din nanon iti restaurant. Kalpasan na nakapagrabi kami. Nagawid kami. Sayang aguntawan niya. Nakapagam-amo ko man ti pamilyata. Imbagak data kini mami. Saan ka nung nga umno a lugar? Kun, para iti pamilyayo laang dayjay. Saan yung matakadwa ni daddy? Kanayon nga da panawan ni Daddy kanya. Ngam ni Mami, manmanagon taway makadwak. Iso nga mom, nakaragragsak ka kitirabi Brian. Okay, ito narabi ilangan nagkita ta, Miles, ha? Mabalin ko pa'y maturumuari ti Rabi. Okay. Ada nakabwisita ka. Agasat? Dandan inapak ni Rosano. San mo nga mun, pay? Sige, idawat mo lang na mayat tutimod ko inton Rabi Okay, bye. Anya mo hindi yung nagkinaawatan kini Rosano iti rabi Maureen. Mami, nagasat. Tadyak na asit ganda ang babae. Asino? A babae? Saan naklaki diyan nagbitot? Ni Laura tinakita ki di Rabi. Anya? Apay adi mo imbaga adagos kanya kiti. Jak kaya tamatilay ti kinaragsak ni Bernadette. Ano nga na makabasulak man na din or oras. Ado tinas ka na pagsaritaan ta mama. Ngam sana na ita abanag. Nadlaw ko akas taunay apungtot ni Maureen. Saan pa'y anagmaumaw tigura na kini Laura? Masigurado na, ani Laura tinakita na. Saan na matanasin kan? Uno, parparmata na lang. Dahil tamot kiti ti atap ko. Sigun iti panangiladaawan ni Maureen.
Aglanglangan na bak ng ni Laura, iti kawas na. Sige, panawan ka pa'y. Talaga nakabakbaknagan ni Laura. Nabakbak ng payangamda kami. Kagura daktulakit gidamaw rin kan mama. Ngam, kasano may pudnok kadakwada ti amin. Anda nagsardeng na kutsi ti sango ti balay. Itaman pa'y. Kasla itala nga makitak na ito yakot say. Kasla itala nga may ditaw. Ni maurin ti dimsa iti kotsay. Awan ni Laura. Nagbastos kit din na ito yung babae. Awan as-asin ti panakisarita na kada tao. Ay, anya ka di ti atraso nakin ka, Maurin. Anya ka di dayta, hapagbarbari ko tam Maurin. Dayta kit din ti pagbarbar takam. Dada, ulbod day tsaya laklakayan. Ah, Ilamlamal na ni Laura kanyak. amangan no sana ni Laura tinagitam. Si Kati mismo anang ibaga. Anagarbo ti kawas na. Kasano kumapim maknag? Basta. Nakitak ni Laura. Ngam saan mo mga tanasit gan? Tapno naming migam kuma. Nakabagbagat lakit din tilangan na ita. Awan na pulos panaki kanunong yung kanyak, Dad. Awagak lang ni Miles. Iso ti kadwa nga ginom. Nairugi mo tinangya si Dag itiriknam ka ni Bernadette. Ipamay samlangan ti matang mo kengkwana. Pinagustok lang ni Mami Leona. Nagpamarangak lang. Tap na mo yun, Dad. Aniya. Masansanan ti panangawag mo kanyak, Rosano. Amom kaditi bunga daytoy nga aramidam no madoktalan ni Maurin? Napatagtiga po na no apay ninawagan ka, Laura. Nakita na ka ni Maurin ijimol idirabi. Diyak masigurado no talaga nailasin nak. Saan nak anasitgan kan saan kami ang nagsarita? Sinalangad na kidirabi. At apan na ngagkit-kita ta? Saan da pa nga amukin mamati panagkita ken panagin inawag ta? At adapay asaan da nga mo anagbalin ka na paset ti korporasyon. Ken sikat at adda nakibiyang ti problema ng ti trabahador iti faktorya. Aging ga ita. Saan ka pa'y gayam ang nagbaliw, Rosano? Takrot ka pa'y laan. Laura, Ngam, nasayat mo sa agdak pa'y anak kita. Ngam daytoy ti pasigurado kan ka. Saanan akas idi nga irurumandak. At adda pa'y adiyo may ruruman ni Brian, akas iti inaramid yung kanyak idi. Sigun, kadagiti karuba nila kay Alipio. Saan ka pa yan nakita ni Laura? Man-mano pa yan nga gindag ni Alipio iti balay na. Saan ka nga mono sa dino? Ti pagnanagdan na. Malagip ko ti pan nakakita ken kuana. Saan nga tangay so ti aking balay ti tapaw ti banday? Kat iso ti nakagatang iti dayjay? Wenno nagbalinan na babaw nanda. Piman mat da jay padala kay. Nabalayan. Ang mga nagdamag may panggap kini Laura. Hello, abalayan. Abalayan, sa dino kayan mo? Adag dito sango ti balay na Alipio. Kaya't ko panagnagan agpaiso ni Laura tinagkita ni Maurin. Anya? Imayak lang ta dito eh. Oray naggapon ni Maurin. Nakasarita na kano ni Alipio. Nagado ti pagsaysayangan ti oras ni Maurin. Uray siga!
Talagang at dabas bastos ni abalayan ko. Inidap na latan di pa'y nagpakada. Ay, anya nga tangarod, tinangawagan na kanyak. No idipan na matlatan o kahit nang idipan. Bakbakitan gawanan mudo. Nangrik na akitimbaga ni Laura. Takrotak kano pala ngaging gaita. No saan nakatakrot kan narukop. Saan kumaan nariribok ti panagpiyag ko. Ayam, naikaringata. Asaan kami ngagkagasat. Tasaan ko madimtang ni Bernadette itibiyag ko. Tipatpat ka nga anak ko. Pudno, takrotak. Kasanon to ay lawag ko kan ni mamati amin. Rugyandak man gaya mon ariribukan dagiti nang iruruman edi kanyak tatang. Uray ni Ator ni Flores. Ima ije balay. Ngem, sanak anak isarita. Naimbaglangan na. Tasanda ka pa'y anak kita dagiti karuba. No makasangod ak tatang, anya ti aramidan da. Awan pa'y nga tati na istorya ni Rosano kadakwada, may papankin ka. Saan pa'y nagbaliw ni Rosano tatang? Takrot pa'y lang aging gaita. Lura, anak. Nasakit ka di pa'y lang tinakam mo kinkwana. Nasimbang tinakam ko apim manaw idi dito'y lugar tayo tatang. Jak nagimula iti sakit tinakam. Jak ko man pinalubusan ni Brian anak ayan ayat ka ni Bernadette. Ay, apo aya. Anya lang aminin apa nakairanranana. Ang saan arumbang nga may ramraman da. Nabanong ka kasi mga at ito'y turod. Nalakak namin ang mabanong Brian. Dandani di mo pa'y nayardang dagiti sa kami tayo. Dandani kan binagkat. Nagranyag kayam dito'y tabaw niya. Kasto'y gayam nung rabay dito'y. Wow, nagmayatan. Kita ang Brian, oh. Dahil dyan timulkan di kondominium. Talaga natayag ti hotelyo. Makita pa dito eh. Bernadette, anyat mapaspasamak mo. Ikaw na nagmakas, Brian. Kas na makatulog ka. Kasta unay matkan abasag mo. Itaray ka lang ito ospital. Yala, nakititanong, Brian. Manong imong, mangala kayo man iti danong. Darasin nyo. No amukla ko ma. Asum ti sakit mo. Saan tala ko man yung imay dito yung rest house. Panakan buyat ko dito. Sabay ko ma. Tas umayatong katirik na kayo madamdama. No maamuman ti pamilya. Asim ti sakit mo kabayatan. Ti kadata dito iturot. Dakalakit diti sungsung batak. Ato yung tinanom. Anya ti mapaspasamak mo, Bernadette. Lolo Alipio, adda kayo pa'y lagayam dito eh. Bernadette, uminom ka ni Tidanong. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungan kami patangatang. Talagan sasan ang maliklikan ni Norman da ijay a Miles. Ana singadagayam ni Maureen. Amo namat ket diti saksakbayan na. Adon ti kasta apadas na iti adda pay lang iti Amerika. Durturugan nakpay kitin. Kasla sana kabawlan ti konsensyak. May sapay. Awan panggap ko nga agibalas. No amumula ko man ni Maureen, no asino ni Norma. Miles, itay pingor-urayan ka dito'y balay ni Dad. Anya, matuloy tamo na sanan. Oh my, nagkuyog kayo gaya manan ka ni Norman? Sumuro ta kitun maminsan, ha? Okay, no di ka mauray siyaklatan ti mapan. Mapan ka katimanan iti kasino, idinto ta nakainom ka lang arodan.
Aginom ka kitin. May takot ti Jack kayat kada kayo, Dad. Baybayhan ta ka ti lang. Nasaya at man ngaminan ka ti panaglangin nyo kini Leonarda. Daita, ti pangipagarok mo, Dad. Kung gayam, abda malagib ko. Nakita ka nagkuyog da Miles kan Norman. Ah? Kwarta lang, di masapon ni Miles kini Norman, Dad. Oh, Kasla diyo kabisado ti ugali din tsaya gayam ko. Ni Mama na iti umawawag. Hello, Mama. Rosano, agsarsarita kami kini Engineer Manahan iti opisina na dito'y Pagtorya. Apay, anda ka di problema? Anya ko maapay iti problema kat napagustuhan magtandag iti trabahador. Ni Maureen, Saan pa si Mang Pad? maumak at alagan iti asawam. Sige, bye. Bye, Mama. Ora ni Bernadette, awan pa'y. Saan mat kiting amo ni Engineer Manahan ni Laura? Nasayatan direk na Brian. Ag tumarak tulangan iti agas ko into makasangpatak. Ang mga nor-urayan ng ti pamilya na ni Bernadette. Di ta kalapaw ko ang maturugag. Ay na, aglang-lang apay kitin abalay. Napariir nga tati maturo ka niya, Lolo Alipio. Na minsan na nakisuro tak kinimea ni Jitalon da. Ay kit naimbag man. Tasaan da ka nga inungtan ni Jabalayo kit. Ay nakabakbak nang kayo. Ni mami kan Lola Leona lang tinaungat Lolo Alipio. Ngam ni Daddy, maawatan na. Tagpada kami na asidag kadagiti na kurapay. Isumot lagayam ang narabyan ka si Mang Pad. Nagkuyog kayo gayam ka ni Brian na nagpasyar. Nagtulagan mi nga rod kini Brian, nga iti rest house iti tuktok ti turo dati pangaramidan mi iti assignment mi, Daddy. At dagayam ang rest house iti turod. Amoy, Jay, Dad. Ha? Naikaglis mo kang tidilak. Wan, amok na dyan lugar. Anak, ibagagkan ka na ito ha? Ngam saan mong ibagbaga ka na mamin kan lola? Nagkita kami ka ni Mrs. Laura Richmond kay nana. O di, nagsayat no kasta, Daddy. Namnamain nyo, saan nagkagipagpaga? Napigsa kayo kanyak, Dad. Talagang nagkadwata. Natin. Da kayo matlang amin ti makaawat kanyak, Daddy. Dad, Aday bagam? tsak kaya ti agulbot ka da kayo. Amuyo, kunak no kanibo sana kitayan. Simrong amin ti sakit ko, iti makatapaw kami iti turod. Anya? Saan kayo kumagong ungat ha, Daddy? Di ako mababalawan ni Brian. Apay, napuutam ka din ang nagungitak? Ngam minton maminsan, masapol nga dala tayo tugot mo nga agas. Wan, Daddy. Nagbuta nga kiti dahi dyan na pasamak kanya. Kasanon nung bang kayak-kaya man na may isang patiti balay. Saan mo kumapanunutan dahi ta anak? Saan ka amatay? Basta tong palam lang nagitibilin ti doktor. Kandi mo liwliwayan tag tumari ti agas mo. Apay ngamin ang nagrabiitan anapan ijay turod tatang. Awan mat na ibaga ni Brian kanyak. Ang mga inranta na asaadan nga inistorya ken ka, Laura. Nagtulag da, na rest house da nga agaramid kuma iti assignment. Kasanod no maamuan da ito ni Rosano. Saan mat nga mo ni Brian nakas ti mapasama? Ayatin na unay ni Bernadette. Kat di nalakid di kayat nga dadakes ang mapasamak iti kayan ayat na. Amo namat nga da sakit ni Bernadette. Narigat to makabasol ni Brian iti pamilyada.
Ay, katno muna. Saan na pa'y nga mo asikatiin na ni Brian? Sana radya ti damo nga ipapanda iti turog. Namuan lakit din ni Rosano may panggapit ti rest house. Arupay ti saan nga mo ni Rosano. Daytoy balaylaang ti saan nga mo ni Rosano tatang. Sinalangad nak ni Rosano. Idi naamuan na ang negosyo ti call center kan ti pabrika. No sana ka po itinastorya ni Bernadette. Diyak ko man napanunot imay dito. Padun tinagbaliwan ti turod. Nakangay-ngayon na buy-buyain. Gapo kadag tinaduma-duma kayo. Ti rest house, ti ad-ada ng papintas. Adda pa'y nga tat ni Sarguelas, ang nagbali na saksi ti ayan ayat mi ni Laura. Nagbalinak ang naruko. Apaya sa anak apanawan ni Lagip. Idin to tanamin pinsanan ang nagbaliw dagiti pasamak. Nakabakbak nangin ni Laura. Ape, akas tapit pa ng mingming mo kanya. Abangan no madandanagan ka pa lang. Bernadette, talaga nakapinpintas ka. Agpada ni malak ka damami kan daddy. Gusto nga ta na pintasak. Napinpintas ka manan no naragsak ka. Talaga nagdanagak idinakitak tilangam amarigatan ng umangas. Nabayagan na saan yung matakit ti sakit ko. Tsak man amo no hapay. Rabi pa hindi muli ta ititunod. Diyak kaya't nga dadakas ang mapasamakin ka. Day tati kabutan ko laon ay Brian. Tapukan ka. Tsak kaya't di matay. Saan mo ko mga ibalikas data? Pangasim. Ito'y palangaw awagak ni Brian. Adang at klase na saan nakasungsumbatan. Hello, Mami. Kalkalpas ti klase. Isumat lagayam. Inawagan ka tada na patag-adamagag kan ka. Apayati mo imbaga kanyak tinapasamak ka ni Bernadette ije rest house ti dirabi. Ladingitak no nalipatak ng baga kada kayo. Istorya ako kumamat lang kada kayo. Nakasaritam ka din ni Bernadette? Uwan, Mami. Mr. Rosano ka no lang din ang istoryahan na. Nagkarimad, asan na nga ibagbaga kada tita mo rin, kan lola na. Nasayat nga rin no kasta. Day talang ti bagak. Mami, nagkita kayo gaya man kini Sir Rosano. Dinamag ka no ni Bernadette, no sigod nga amo kayo. Kasta gayam. Ay, no amom lako ma. Kanayon sa matinagkuyog kayo kini Norman Miles. Okay, intun maminsan laangan. Wan, naimbak na narabyan ni Mami ang nakasangpet. Saan na naduktalan? Aparbangon nakmata na nakasangpet. Okay, anya ti bagam? Oy, saan na ka mabutin kan kwa na? Uray pa iutang ko, wano ipaabak ko amin iti kasino ti puunan da iti korporasyon. Awanan niya man na kanya. Kay-kayat ko pa eh. Wan! Agtal nantun tinakam ko. No kasta ti mapasamak. Kaputa makabalisak ton. Nagbidot ni Maureen. No pagarupan na, jak amo aparbangonin ang nakasangpan. Tapnusan kayo ng agsinlungbat. Bye-bye anyulatan, Mama. No ngamin gas dam ti itad mo akwarta kan kuana.
Jak malagipan, no kaano dahi di naudi ang ginarga ti ATM card na? Saan mo ta nagreklamo? Anda atap ko. Ana nga bakit iti kasino? Bueno, adda pagot utangan na, iti isugal na. Salmat nga ta ang aramida ni Maureen dahi ta mama. Mabayin lakit di. Ngamda tayo, ted adda amay babain. Mabalin na dumabdawat ka ni daddy. Anya ko mati madawat na. Idinto amay samot asugador day jay. Agpada da nga agama, akaslawan serbi ti kwarta kadakwada. Nakaturog pa iti asawak. Tayo panawak. Tsak pa ngamin nasango nga awagan. Kasarita manaimbag ti asawam. Aglalo kat day jay a miles ti masansa nakakuyog na. Maaramin ngamin ni Miles ti kayat na. Daawan ti asawa na. Saan ka kati ama uma iti libro kas kada notebook lang nga kasangsang? Kasangsang mo lang manipo do universidad. Diyak mabali na baybayan ti panagadal ko, mami. Sa bagay, nasaysayat mat kid nga agpaiso dayta. Ngam, ti kanayon kayo agkuyok ni Brian. Nabayag sana saan ngay may ditoy. Mayra na langawan kayo no kwa, mami. Ni Lola at amadandanon na. Adan sa kayat mo asawan, Bernadette. Mami, saan kayo ko mga agungat? Agdamdamag aklan. Diyak kayat ti agungat. Tamakabasulak manen no sumro ti sakit mo. Kastalatan ni Mami. Kaslasan na nga nakiti pangibilbilangan na kanyak. At adda pa yung mariknak ti pamatat kiniti Lola. Umapalak ni Brian. Nagasa. Tanaanos kan manang ipatag ti inana. At dito ni Maureen na balayan. Sana rin mo nagmalmalang. Jakla mo, normuarin ton madamdama. Himbay kami ni Miles ditoy. Nagkapo ka no iti may sa barkada na. No ada ibagam ken kwa na. Umay kalat ta dito yan na balayan. Uray dito ka namang rabi Sige nga ro balayan. Bye. Bye. Mama, papayakas di timpagayo ka ni daddy. Ang mga nung langag na kayo ni Maureen. Ay abangkit din ni Bernadette amang rabi tayon. Kakaiso na nga datayo amin dito'y balay. Siya, kundi mga yap ni Bernadette. Bernadette! Oh my God! Nagrabi tayo ka noon? Talaga asana dumdumngag ni Maureen. At dadalima na ginurada ka ni mama. Ni Brian tinangibaga kanyak. Ani Rosano kanula ang tinangistorya ni Bernadette tinapasamak kan kwa na ija rest house. Nakita tikot si ni Rosano iti asin nagtiturod. Hanggang saan ka nagpadlaw kinkwana. Anya ti kayat asawan day tang inaramid ni Rosano tata? Panagkunak, saan na nalipatan ti panagbalin ti turod apas at tibiyag na. Tatang, saanan anas kan asublian na dayjay a lugar? Anak, tay talang ti may baga. Ni Brian, agturong dito'y ayan tayo, tatang. Ay, talaga nakatraffic kan dito'y sangot ti pabrika. Kasaritak tuman ni Norman, tabarang adama panunot na pamuspusan. Tapno lumukay ti panagtaray dagiti lugan dito'y. Barang madanon ko. No nagkita damanan ka ni Miles idirami, sigurado, napuyatan manan. Ada nakapagpaga sa kutsa sumungad. Di man ni Belak. Nagistayan ako. Di masag ti papayag istan nakapadungpar kanyak. Ni Maureen. Hoy! Dumsag ka dito, kotse! Iti kastoy pa'y agon taway nagsarak kami ka ni Maureen. Ay! Patangsit na talaga. Awan Dumsag pagpilyak. ka kuna! Sangwa ka. Sika! Wen, siyak. Malasin na pa'y gaya Maureen.
Awa? Nang taktakawa? Di ta kotse? Ha? Aging ka dita. Nakabababa pa ilaang ti pa nagkitam kanyak. Anya ka diti problemam. Sikat yakim basol no apay agistayan ta nagninong para. Nagpaggas unay ti pa nagpataray mo. Ha? Sika at talaga ganyan tinakita ki Jemol. Nagtured kan amang karit kanyak. Inunan kan. Amok ti panggap mo. Pabasulan nak. No apay agistayan ta nagninong para. Okay, no patsi managrabyado ka? Mabalinta ti agsango iti kwerpo ti polisya. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ti kaado ti sa bali at tawa makitak. Dayjay pa'y tinakita kitang aldaw. Apuisit. Dayjay pa'y alora. Tiyak maklan. Iti kasjay anak kita ka lang na. Nakabakbak nangen. Awakak ni Miles. Tiyak puisit. Makapapuisit na talaga. Sana ko na makipagkita ka ni Miles. Nagbayag ba't asamang bat? Puisit! Ah! Saan ka nasumbatan na dagos? Tanda na pati kapag sarsaritaan mi ka ni Ardi. Among ka din o sino ti dandani na ka din nung parkoros, ano? Dayjay, alora! Nukasta, pagkita dan. Abay, di ka makatimag? Amo ka mas daw, Karosano. Di mo ibaga, nagkita kayon. Maureen, Ha! Mapanagkaklati atap ko, Rosano. No saan ada kayo iti na ba iti mapatay ko? Siyak, ti mangkat tali, ti bukod ko, abiyag! Maureen, agparbeng ka kuma. Lidot na, maging gaita. Nakaro pa lang tigura ni Maureen ka ni Laura. Maureen, agsasarno ti panangitang gwap mo ti ara. Nakasapsapa ti panaginom mo. May payanak lang, Dad. Anya ay ti kapungtot mo. Di mo pa isungbatan ti cellphone mo. May samot na dyan, Miles. Imbagag lang arudan na dyan pa kaya ti makipagkita kan kuha na. Amuyo ka din o asino tinakita, Daddy? Oh, Dayjay alora! niya. Aglang-langan na baknang! Ba nagadyak makla na pulos? Anya. Talaga Dayjay Maureen na magusto lang ni Dirabi sa nagturturongan nga tamanan na bigbigat. Niyamat nga tati ibaga daytoy a Floro. Hello, abalayan. Abalayan, nasapsapulam ni Maureen at taniti balay. Sana natuloy ang nagipagkita ka ni Miles at napagpupungtutan na. Nagistayan na ka no nagdindong parke ni Laura. Aniya, ni Laura kunam? Wan! Kasla di mo nang nagtimbagak ulit ang bailang. Amo ka mas tao ka. Kadayta ti kapungtot ni Maureen. Isungag parpartek. Tati na maklon abak nagen dayay a babae. Kasano kumana pasamak dayta? Nangal-alaan na ti kinabaknang na. Dayta ti saan ko masumbatan. Nagbitutag lakit di pa nang ipagarop ko ang alakon ni Alipio di Torod. Nagkita kami mat nga raw di tidayala kaay. Katkas taunay, di pa nang tagibasit ko kingkwana. Bayam latan ni Maureen no iso ti kayat na abalayan. Sige, abalayan. Bye. Bye. Ay.
Uray siyak. Diyak maaklon daytoy anamuak. Oh, apay kas laborido talangham, Brian. Sayang ti kinagwapom. Kasano, kilahat ang nagpa-examin dagi abakla, Maestro Mi. Diyak sigurado na nakapasa. Saan ka katingag talaki ti kabalam? No di mo sigurado dagitin sungbat mo, agadal ka na imbag kadagiti leksyon mo. At no, awan ti kabutang mo. No nakasagana ka kanayon. Nagadalak mat. Ngam si kamat ti adda iti panunot ko. Oh, siyak lang at ati iti panunot mo. Kat no nagado ti nagpipinta sa babae di ti universidad. Kas ko makinis Samantha. Siksikalahan ti linaon ti panunot ko, Bernadette. Mga nakitutak na yung balikas na tinaga ni Bridget. Brian, saan ko mapulpuligos anaming pinsan pilubong mo kanya? Inaklon ka? Takayat ko nga da inspirasyon ko iti panagadal ko. Katsapay lang ko matakas-takamat. Napas na kakmat iti panagadal ko. Mabainakin ka. Katsapay ko ma. Taado matla ang tinaalak iti panag-examin niya. Talaga ang manakman ni Bernadette. Nakabakbak lang da. Ngam napasnak iti panagadal na. Anya nga tan maamuan na amalaksid kinkwana. Adda sa bali ababa iti biyag ko. Malagip ko manan iti simro ti sakit na. Kabayatan ti kaadami iti turot. Dakkal kumasungsong batak iti pamilya na. Naunget-met nga rod dat tita Maureen ken lola. Saan ang nagbidot ni Maureen Rosano? Ni Laura tinakita na ijay moliti. Nagistayan da ka no nagtinong pa. Amo ko leta, mama. Makapungtot la una ni Maureen itay imawag. Gaputagat atap ang nagkita kayo. Tilang may baga ka na kayo. Lipatan tayo kumanti na palabas. Padasin dahi a babae ti mangriribok. Uray paknangan na awan pipiyang ko. Ad-ado tinas ka na pakariribukan tayo. Saan na ta apanag? Ad-adda saan tayo ang makaadayo? Notalyawon tayo palang tinalikodan tayo. Amok ang maawatan nyo ti kayat ko asawan. Pabainan nagkadiro sa ano? Ah. Siyak pa'y nga inam ti bagbagaam. Hello, Maureen. Adda ka kadi pala dita balay ni Daddy? Dahil Rosano. Imawag ka ro ni Daddy ka ni Mama. Balbalagan ka. Kunam nga ta, diyak maiturata. Isardeng mo kuman ti panagin inom mo. Agawid kan. Agsarita tayong tun malam. Sige, bye. Masapo lang makasarita ka na impag ni Maureen. Kita kayo gaya man kini Maureen, Laura. Saan ka na makapaglamang kinkwana? Saan ko nga ilamlamangan dagiti nakapasakit kanyak tatang? Sanak amabutang. Kayat ko lang ang aliklikan tiriribok. Kas jay payawagas ti panagkita yaw kini Maureen. Ay naimbag. Tawan ti nadangran ka na kayo. Naawid ko ti manibela ti kotsik tatang. Kat naipaigid ko. Naimbag ata saan ang nabaliktad tilugan. Iti kinapigsa ti panagprinok. Ay, amom, nagkita kami mat kini Atty. Flores itay bigat. Kasta unay ti panang tagibasit na kanya. Ti amuna ket nalaku kon titurod ket may saklangan ababaunen da ito'y dakkel a balay. Nakabasbas ti pagkitkitaan da kada tayo tatang. Idinto nga agpapada tayo nga anda iti ngato. Ket, saan kumaday ta ti makagapo? Ti panagbalin mo, anatangig. Awan ti makaatiwi ti napakumbaba tao. Wan tatang, saan ang nagbaliw ti kababalin ko?
Talaga, sinukonak dito yayan ni Daddy Rosano, ha? Aday pakpakasikan ka. Saan ka kumangagpadlaw iti anak ta? Kat? Kaya't mo ngagpupukak dito yung kwarto? Ha? Tuy kinasakit tinakam ko na? Nasakit na tinakam ko ganun ka, Rosano? Gaputa ti anak mo lang, tinapatay kang ka. Sana na itatikayat ko asaway. Diyak kaya't ang mapukaw ti respeto nakin ka. Di ko nam! Napatid ka niya ka di ngay respeto nak ni Bernadette? Ha? Bueno, mabain ka ka di? Anagayat ka itinakurapay, ha? Pakasyakan ka Maureen. Pagkalmaam kumatrik nam. Kita tanagkitan da Maureen kan Laura. Anya nga tati mapasamak. Dajay pa ilahing tinaamuan da kan mama. Abak nangan ni Laura. Kasanon, numaduktalan danto ani Laura ti ina ni Brian. Ken dakkel ti paset ni Laura iti korporasyon. Iti sa palya pangir, jak maawatan. No anya talaga ti panggap ni Laura. Daddy? Nasa pa kayo magkamasimbang pa? Kasano nga ilawlawag ko kani Bernadette ti amin. Nadlaw ko ito ni Mami ti Saladyo. Mabainak lamang singa, tama nga numat maturog. Anya ter aramidan yung agama. Mangrabi ita yun. Sakbay nga ituloy mo dagiti aramidan, Bernadette. Mangrabite nga rodan, Daddy. Ni Mami, kasano? Umuna tayo namang rabi. Maturog pa ilang ni mami. Apay ni Maureen Rosano. Saan tayo nasingaan pa iti pan naturog na mama? Rumbar tulatan hinton mabising. Nangato to'y naalam iti eksamen niyo, Brian. Kablawan ka, anak ko. Nalipatak lang ngayon pakita kada kayo idirabi mami. Nilulugayam? Nasapa na pan iti talon. Ado ka nun ti sabong dagiti mula na karabasa iti sa kanan ti turod. Ijay ito nga ta na mamigat, tadamat paglutuan na. Naimas ka di ti sabong ti karabasa, mami. Padasam to tapno ammom ti pakasaritaan na. Awisak to ni Bernadette kunak kuma. Maiparit ka nung agsida ka dagiti agsabong. Delikado ti sakit ti kaayan-ayat mo, Brian. Masapul nga gananad. Kan ibagak kan ka. Saan mo kumaasayangan ti panagayat ni Bernadette kan ka? Saan mo apasakitan? Maya talaga ti magbangik. Maulaw ka na sakit ti ulo. Maureen, ipalubos mo ka di nga abakan na ka ni Laura. Saan mo adadaulan ti salunat mo? Nung mabalin, jakon kayat alagi panday jaya papay. Jak maklo na may sanabak nang. Mas daawak mo. Nakasano na pasamak data. Jak pa'y ngamin nasangong inawagan ni Miles. Iso tinang ipadamag hindi kanyak. Nakita na ni Laura ang agrigrigat. Sumat lagayam nga tan rest house na ijay turot. Maureen, danggam na ito ibagag. Di kan agbartag gapukin ni Laura. Mami, pakmangan na dyan, Laura. Kasano na agawin na ni Rosano kanyak? Saan nakapagkatawan, Maureen? Kasano laangan ti kaado ti kwarta na ijay ababay. Awan ti makaartap iti kinabak ng tay. Kablaawan ka. Apay ngay talangin bagam kanyak, Brian. Nalimad ka matkayam, ha? Saan ta nga na nagkita idi malam? Saan kan samot ang naragsak alang kablaaw kanya? Ang mga mapilpilitan kalaan. Aday ta. Kabisado ko na nalidayon no, ada pa kariribukam. Uray na umis-isam kalaan. Awan na niya man na daytoy, Brian. Madinsa mo ti marikrik na.
Saan ka madanagan? Okay ak lang. Hinton maminsan. Agpasyara kin balayo. Mailiwat kin ni mamim. Mapalakat talaga kin ni Brian. Nagaskasat kami ti siya. Hindi mat ni dati kanyak. Ngamamok na bartak manan ni mami. Di rabi. Adak man nandito yung pabrika. Ngam, agawin akton. Imbatik ti kotsek itirwar. Tawanan ti pagparkingan dito yung samo ti pabrika. Ni Norman. Umawawag. Hello? Sa nga gasot aribo a pisos? Anong tinagdakkel agatan? Kasta ka di? O sige nga, Rod. Bye. Wah, sabali samat ng tinasumok ni Norman. Ni Atty. Flores. Ti kotse na day jay. Anya ti aramidan na itisamo ti pabrika. Ituloy ko ti magna. Sana ka basta malasin na tanakasan klases ak. Ni Rosano ti mga uawag kanya. Jikil ko makaya ta sumbatan. Ang tapamainak. Hello, Rosano. Apay amasan ti panangawag mo kanyak. Talaga gaya masikat kakin ko ti pabrika. Kat, dayta ka dilang tinangawagam kanyak. Aywan gayam, nalasin ko ti kotse ni Atty. Flores. Anyat aramidan na nita. Apay asyak ti pagdamagam. Laura, siyak pa lang ti makaam mo. Asikat ti ina ni Brian. No apay nga isuda pa'y tinagayan ayat. Ngam, jak ipalubos nga iroromanda ti anak ko. Ambok asan mo ngay palubos. Wag kan. Ngam orayan takadipay nga isuda ti makaduktal. Sa anak amabutang amakisango kadakwada, Rosano. Sige, bye. Nasaysayat nga idapaklangan ti cellphone ko. Magagaran ka ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumarulong nga kami patangatang. Asit gan kay kumakinidirik ngagsarsarita itay. Ngam, pimanaw matan. Apagbid lang ti panagsarita mi kini Derek. Adalan dinamag na. May panggap kini Bridget. Anya ko mati damaga kat saan kami matanasing at itinobya na. Anya day joy. Atapin na, nga ta sa bali akayan ayat ni Bridget. Ang atap na lang ata dayta. Nasingid ngamin kadagiti lalaki ni Bridget. Awan, maaramida ni tadi. Nadak dito balay nga ginom. Kasi ta, naumansan. Amang dildilaw kanyak. At dalatan iti kwarto na. Nasiputak. Sirsiripan na kita eh. Amang anod ako mamanan ni Bagana. Agamak. Gaputa muna amakapong tutak lang. Ibaganan tumanen, abig-bigatet tiyagin inom iti arak. Mas daot lang. Kinunana nga da transaksyon na itangal daw. Abay di pa ilarumwar. Bambantayan naksakit eh. Mapwisit ka talaga. Ibusik pa ito lino katak ngarak. Agbarte kaklangan. Tano pumanawak. Problema tumanan na mabarte kakitirwar. Mga ano sa anak tumanan na makaawit kat makiturtur ka. Iti ayan, tigayam ko. Malakip
kumananda jay Alora. Unya nga tatiramidak. Awagak man ni Miles. Kasaritak ni Miles. Ibagak ti may papan ti jay Alora. Pagtulagan mi man. Noon niya kinasaya. Naramidan mi. Kita at no da may tulong kanyak ni Miles. Kas na ko na ni Laura. Papay ngamin nga isuda pa'y tinaganyan ayat. Saan laki di ngay palubos ni Laura nga irurumanda ni Brian. Ngam ni Bernadette ada apang panunutat. Ay ayatin na unay ni Brian. Naunag sakit di pampanunutan, Rosano. Adda ka di problema. Awan problema iti korporasyon, Mama. Langam-ngamin ti mariribukan. Mama, saan kayo kadi paya naruam kanyak? Amo kasakbayan ti mabali na problema iti korporasyon. Awan mat kidi ti amo ka problema iti korporasyon. Daktak ka la problema ni Maureen. No kasano ang mapasardeng mo ti panagpisyo na. Nung maduktalan ni Atty. Flores asikat ti akin kuka iti pabrika, kan iti call center, ay na, daklakit di a problema. Amok day tatatang. Ti amo na. Ni Norman ti akin kukwa kadagiti na ipatakdar apas dek negosyo kadagiti daga nga inahinti anakan kwa na. Kat no maamuan mat day tadamaw rin kan Mrs. Talva. Dakkalak di ariribok ti mapasamak. Agpapadada akapungtot dak. Aga po taatapon dalakit de, akayat mo apag-aapain ida. Amoyo ajak kabanglan nga ramidan day tatatang. Ni Atty. Flores matlaang ti akin problema. Gapo iti kinagamrod na iti kwarta. Ay, anak ko, Ang masanyon ariribukan ti panunot yo iti day taabanag tatang. madanagan na kiti mabali na mapasama. Nang runa tas sinirek mo ti korporasyon da. Korporasyon day jay tatang. Nawaya ti amin nga ag-invest. Ada napintas nga imbunga ti panagbalin ko amay sa direktor ti korporasyon. Narisutan ti problema dagiti trabahador iti paktorya. Ang maduktalan da ita ni Leonarda kasanon. Nakasaganak asumango kadakwada tatang. Amok, saan na si kaday di lura nga inrurumanda? Napasnag ti panagsarsarita da mami kan Lolo Alipio. Agdalakit din na patag a pagsarsaritaan da. Awan mo't ti amok a problema kadagiti negosyo ni mami. Oh, saan kayo sa nagkuyog ka ni Bernadette ita? Nalpas kayo gaya man ang nagsarita ka ni Lolo. Among matan, makumiko makadagiti negosyo. Manmanula nga makapagsarita kami kani tatang. Mami, malagip ko gayam. Saan da ka di nga mo awag iti Amerika? Manmanulaang. Awan mati problema kadagiti nabati ang negosyo tayo ijay. Kumusta ti panagadal mo, anak? Saan kaya mo dadagan, mami? Napasnag akon. Mabae na kini Bernadette ngamin. Kaya't ko nga aramidam dayta para iti masakbayam. Pasot ni Bernadette iti masakbayak, mami. Sapay ko mga rod, tada kayo ti agkagasat. O sige, sumrag ako niti kwartok. Sa anak pa anak kapalas. Hello, Dad. Mukad nakipagkita kayo kay Norman iti bigat. Sa bagay, makumikumi ti negosyo day jay. Narangay matan ti negosyo na. Nagasat ni Norman. When Dad, nakasursuro ngamin kabayatan ti panagtrabaho na iti dakkel a kumpanya di Amerika. Isungsong nakmat nga ginom, Dad? Sige.
Umayak tulatan di tayan nyo. Gapo, ta makipagkita ka manen kini Miles? Anya? Agawidak? Ipaayak iti panawan ni Bernadette? Oh. Oray. Tanapatag unay ni Bernadette iti katugangak. Kaniti amana. Isulang tinapatag kadakwada. Anya? Dad, balasa nga ni Bernadette. Masirip. Saan ako nakasapulay? Talagamot. Makamo ako niti biyag ko. Sige, Dad. Bye. Salagkamat ni Daddy. Makauno na makipagkita ken ni Miles. Nga, kuy daw matadyak kayan ko. Ang mga nukwartaan na lang ni Daddy. Dili pa ka talaga ken ni Miles. Amo na tipilpilian na. Dagitay big shot. Takwartaan na lang idaga pumatitikadot bisyo na kas kanyak. Aginumakpay. Ay katararamidik dito balay? Agpupagkakadilatan? Agbarte kakit di. Awagak tumanen ni Rosano inton madamdama. Ika kitinadagsan ang problema. Lola, ngayon pag-arabi iyo. Naglailo lakit din ti apo ko. Kaya ti tag-merienda, Lola? Nagluto kiti spaghetti a merienda, kabayatan ti parangaramid ko kadagiti assignment ko kan projects ko. Nagado na libro iti lamisaan. Mabasa maamin dayta, Bernadette. Pagalagti research ko iti aramid ka project ko, Lola. Nakadulakit din dayta. Ang amok akabaalam dayta. Masirip ka. Ket ni Brian, kabaalan na ka di nagitiar aramidam. Sa bali mo't adalan na, Lola. Kana nga itong malaala na kadagiti eksamen. Ungayam, ni Daddy. Madamdama pa nga taas umangpad. Naimbag, tasaan ani maurin ti dinamag. No amula ko man ni Brian. No anya tinagsaritaan mi kanitatang. Ay, wag gayam. Naimbag tasaan na istorya ka ni Bernadette dagiti negosyo. Naistorya na lakit di kadamawrin kan Mrs. Salva. Sigon ka ni Brian, naadayo ka no tirik na ni Maureen iti anak na. Kasimat ni Bernadette, agkurkurang ni Maureen iti panawan na iti anak na. Ketanya, kasjay kadilatan ni Maureen, narwam sapay kit din ni Bernadette, kasi katika na yun na adamagan, imbis at inana. Antaak pa lang yung opisina itay imawag, Mama. Anta ka rin timbalay da Daddy. Ngayon, agkita da ka ni Miles. Ket iti kasino man iti pagtungpalan dagiti agkayag. Nabayagan sa nandimawat kanya kiti kwarta. Nakagulpi siguro iti kasino. Saan nga tapay anay boss? Kasaritam ti asawam. Ang mga no adamot ten milagro ngar aramidan na. Daddy, nabsog kayo lang iti kape. Magan kayo kumaitin na po, itap na napigsa kayo magtrabaho. Narwama ko niti kastoy, Bernadette. Kasta ti piyag ti negosyante. O, katsika. Libro kan notebook man ang tisang sangwam. Huwag mat gamin, Bernadette. Di mo ka di pa'y nalpas amin na trabaho, mi dirabi. Nag-review ak lang, Lola. Amangan ngamin no, agpa-examen da. Ngam, isardan konta mamigata kon. Ituloy kon tulangan ni pagadalan. Ket ni Maureen Rosano. Matmaturo pa lang, Mami. Oh, dalpas ako. Yan ako nagdigos. Sumra kayo ka din iti opisina yun, Dad. Uwan, anak. At na pati kapagsaritaan mi kanya Ardi.
Kan amangan no umawag manan dagiti taga Manila. Pasari ngamin ag-Zoom meeting kami. O sige, baka mo kayo ditan. Wan, Daddy. Umayag to di opisina minton madamdama Rosano. At anto pa ilaang papanak. Handa ko tamagat kini Daddy. Namatamat ni Lola. Bernadette? Lola. Ramanan niyo tilinutok. Tinulungak namin itay ti katulong ang nagluto. Ano na kas idi ang makigtot tinwang kulura. Kabisado nan ti ungur tilugan mo. Adamat ngamin kuliglig yo, tatang. Di kayo kumaaglugan tapno di kayo kat magmag na. Nakabati ngamin ti kuliglig iti balay ko dita sa kanan ti turod. Saan mo't aman ta damot ni Emo nga nakabantay iti rest house? Ayun gayam, tatang. Saan ka di ang nagsubli ni Atty. Flores si Jabalay? Saan pa'y malt? Kan uray ni Maureen. Saan nan nga inulit timay? Maburbur tiyan dalakit de no sa dino ti pagnaidam. Tiyan mo ni Rosano. Saan ko abalay ti agda di tatapaw? Itay ko mapailangan sa sangot tayo amang mangan akayat kayo akasarita, Daddy. Saan nagkadimat lang ang makasinga kada kayo? Saan niya? Awan na raramideg. Madamdaman tu payadum teng nyardi. Anya ka rin dyan, anak. Nangag ko tinagsaritaan nyo kini Lola. Amangan ka no. At milagro nga aramida ni Mami. Anak, masirib ka. Maawata mo, nagiti mapaspasamak. Ngem saan ka kumangag panunot iti sa bali? Kagurguran sa matan ni Lola ni Mami. Idi ubingak. Kay kaya't nalaunay ni Mami. Saan kumati mapaspasamak iti pamilya tayo ti mangriribok iti panagadal mo? Saan matkiti, Dad? Pasensya kayo na iti panagdamag ko. Okay. Sige nga rodan, Daddy. Thank you. Bye. Bye, anak. Ha? Derek ni Brian? Sinabat ni Derek ni Brian. Apay nga ta. Agayam damatan iti kunak. Asikdak ita. Mama, inton maminsan, pilyan nyo ti ibagayo kanyak. Nang naggayam ni Bernadette ti nagsaritaan tayo di rabi. Nagsarsarita kami mat itay pinanawan na kami. Apay asaan asyak tinagdamagan na. Mabain nga takada kayo. Nasingid ngamin unay kan kati anak mo. Nawaya amang ibaga iti kayat na. Madakayat yung ibaga may papan ka ni Maureen. Dahil duatay ko malang. Kasano no ni Maureen ti makangag. Kunam nga ta, amabuti nga kiti asawam. Lumabalin, saan tayo magsisinopyat? Ni ko ma-Bernadette ti panunutan tayo. Noon niya ti mabalin na dakas nga ibunga na. Maawatak no apay akas taunay ti panangyayali ka kam kini Bernadette. Amuk to ninton maminsan. Agyaman ak, mama. Saan lang agapoy ti salon at na. No dikat, kayat ko panunutan na anaornos kem si bubukal ti pamilya tayo. Ay, sana mapuputan ti panaglabas ti oras. Nasip tungatan inton makadano nak iti balay ko. Bati kontinuang ko iti balay ko iti sakaanan ti turod. Anda sumungad akot si. Saan akot si ni Brian? Wano ni Laura da ito eh. Ni nga dator ni Flores. Naimbaga malam yun, Tata Alipio. Agawid kay samutan. Rosano? Si Kamot Gayam? Lumugan kayo tayo tulog kayo. Agyaman aklangan, Rosano. Kabalak pa ilang matimag na. Amok nagkadkadrik na yung makisarita kanyak, Tata. Noan yaman tinapasama kiti napalabas. Lipatan tayon. Kas kanayon ko nga ibagbaga kinilura. No saan tayo ito aliklikan at alyawan ti nalikudan tayo. Saan tayo makadanon iti papanan tayo?
Pagyaman ako, Nay. Dayawag ti kapanunutan nyo. No, saan nyo kaya ti makilugan kanyak? Dito lang ang dalan, ti pakisarita ka na kayo. Ne. May papan ka di itian niya dayta, Rosano. Saan samat nga gnana da Brian ken Laura iti balayo? Hindi na pan nagdamag damaw rin kan daddy. Saan da kanupay nakikita ni Laura? Nilura ko man ti pagdamagam iti dayta. Masansansamot nga agsarita kayo. Nagsarita kami, may panggap iti korporasyon. Malaksid iti may papan kada Brian ken Bernadette, liklikan na pagsaritaan mi dagiti personal na banag. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Hello, Dad! Nasaya mawag kayo. Rurayan na kayo kini Miles iti balay. Amoy latandad. Saan kami nga gininom? Agsasarita kami lang. Oray ti awag ni Romano. Oray saan yung iba katad? Amok ni Miles ti kasapulan nyo. Amoy ka di? Agkat katawan ni Miles, sinimbaga akurso na dayo? At pagselselosan nyo ni Norman? Ay, makakatawa ka na kayo. Amo, ganado kayo pa nga ginom no kaduayo ni Miles. Ngamne, agsipot kayo. Tama nga numadukot, tapita kayo. Gayam ko ni Miles. Ngamjak kayat. Tiyararamidin na. Siksikapan na lang. Dagiti kurso na da kan kuwana, ababak nang. Sige. Ay, makaumati makisarita ka na kayo. Bye, Dad! Bernadette, nakasangpat ka ka din di tabalay. Wan lola. Ket pugtuan nyo na niya tinaramid ko, apa man na nakasangpan ha. Ang buklatan. Ano kaliman ang assignment mo? Ituloy ko lang di project ko, lola. Madamdaman tunday ta. Ang grabe itayo langan kada daddy iti restaurant. Awagak ni daddy. Lola, awagan nyo ni mami. Siyaktong ti mangawag ki ni daddy. Alaga na durasan na iti alugar. Adon ti kapalpalayan kan sumagmamanapas tit negosyo. Sa anak mo't nga taamadlaw ni Laura. Tado ti nakaparada alugan nito eh. Ada sumunga da kotse. Kinsamat kotse ni Brian. Saan da nga taan nagkuyog ka ni Bernadette? Ada kotse sumarsarono kenkwana. Ni Laura. Talaga nakabakbak nangan ni Laura. Napimpintas. Kan nangin ni na pa'y tilugan na yung tikotse. Diamok tatang. Addan panagatap ni Rosano abalay ko dayto eh. Kaya't na lang at tama panagnagan. Aging gaita. Saan pa'y nga mo dagiti karuba si mangpetkan? Napahot sa una yung dahita pa naglembag mo anak. Urayag ang maduktalan ni Maureen nga anak ko ni Brian, tatang. Adon tulakit diti makigtot, intun makita da ka, kin mamwanda abak nang ka. Ilawlawag kunto kadakwada, tatang. Saan to ang maliklikan? Nga adun to timang sarsarita iti likudak. Nga may saka ambisyosa. Laura, di mo maliklikan nga dalata umapal iti gasat mo. Kastamot ti kadawyan kadagiti tao. Saan ko ngay narapap ti bumaknang, tatang? Gasat la ti gasat ako nada. Nasupapakan ti kinasudi ti pusom. Ammo asupapakan ni Apo Diyos ti panakairuruman mo. Banag apagyamanak launay ka ni Apo Diyos, tatang. Ket,
San ko maaday ta, tiga puna dumakkel ti ulom, anak. Da kayo ti makaibaga iti day tatang. Ikarkarigatak ti tumulong. Ngam no irurumandak, nakasagana ak alumaban. Sumarano ka nun, Daddy, Lola. Nasingit dala unay iti dayjay a Miles. Kanayon nga isulat ag kuykuyog. Sumurot ka din ni Miles kadakwana? Jack laan mo, Daddy. Nalipatak nga imbaga nga inawis na po man ni Lolo Floro. Manmanumat nga nina na makita. Adulat tangamin ti pakakumikuman na. Ala, mangan kailatan, tagpanayo na kiti order. Apagisunto inton makasangpat ni Mamin, Magantan Bernadette, itaypay ang mabisinag. Kan adapay aramida mi jay balay, saan ka di? Mama, kakaisuna ang makapagkukuyog tayo manel. Apay gumanat kayo. O sige, mangan kayo. Mangkita pa iti order iti menu. Wan, Daddy. Oh, Lola, may papan iti na ibagayong haramidak. Irapin kunto natin iti bakanting oras ko intong bigat. Awan gayam. Saan nakamatlaang asingsingaan ni Brian iti pagadalan nyo? Gagangay lang agsarita kami no dadto Lola. Ngamin, manmanong agpada kami iti bakanting oras. Taam, ti ugali day jay asawam, Rosano. Kimamakam lang aruda ni jay restaurant. Nagdardaras pa yapin manaw. at akano parte adar ayan da ni Miles, mama. Pinanawan na kaloy di balay da. Het nagustuhan ni Abalayan na duadalaan ka ni Miles ang naginom. Lakayan day jay nagsampay lang. Mama, manghanda kayo ni Bernadette. Pudnumot. Naimbagkiti. Tasaan anadlaw ni Bernadette nga agat arak ni Maui. Kat mamati ka, aparti, ipapananda. Mapandalaki di man nagkasino. Awagak ni Daddy inton madamdama. Damagak na muna tinapanandamaw rin kan Miles. Het patsem, nga ibagana kan katipudno. Kanunungan na ni Maureen. Saan, mama? Magbagan ba't ni Daddy ti asawak? O sige, sumre ka ko ni ti kwartok. Pasensya ka na, no di ka nasumbatan ni timawag ka. Kadwak namin ti pamilya ka ng rabi iti restaurant. Nasayat ko mano na amwak. Tain may kami dita. May mayat ko mga agpaiso. Iti ngamin inawagan nak ni Lola. Nagtikos kin nagruba hata katagos. Kaduhayo ka din ni Ator ni Flores. Saan? Ni mami lang ti dimanon kada kami kada dati kin Lola iti mall. Ang mga no dapay aramida. Itong bigat manan ngagsarita ta. Kaya't ka lang makasarita sakbay maturuga. Ilipas ko lang letter aramidak nga cement ko. Maturugak tumatan. O sige nga Rodan Brian. Bye! Rabi ilang arudan. Inawagan pa ila ni Brian ni Bernadette. Inaldaw damat nga kitkita. Ay, talaga nga ay ayatan na unay ti kayan ayat na. Nalailo dala unay. Sana. Jakon kaya't alagipan tinapalabas. Brian, anak. Patpatgan ka unay. Awan sa bali akali kagumak. No saan at ipagragsakam. Tsak to ipalubos nga irurumanda ka. Agtimplak lang ito tigatas nga ibulon ko tinyawi tayo at dato iti restaurant idirabi Daddy. Amo yun? Nakaraglag sa kakidirabi. Iya po, taman manutikas di agon daway ang makapagsasango tayo. Dad, Ada ka di kayat mong iba ka? nadlaw ko ti panangkid dayo kin ni Lola. Tayon samat kayat nga agistorya maipanggap kin ni Mami ti sangwanag. Anak, pasensya ka lakuman ka ni Lolam, ha? Kayat ko panunutam, apat-pat kin na ka ni Mami. Ituloy tayo ti Mami katad. Saan da ko maipulpulong kin ni Lola, ha? Sumat ka day taumayan. Awan mailimot ka ni Bernadette. Kasaritak tuman ni Mama.
Day tangarod tinadlaw ko tatang. Agin inayat launay da Brian kan Bernadette. Dakalabanag tinaitulong ni Bernadette. Iti panagbaliw ni Brian. Napasnag iti panagadal na. Day talaunay ti pagyamyamanak tatang. Lupay ididamo. Nadagsan tiriknak ka ni Bernadette. Nadlaw kong ada pagkakaingasan da ka ni Maureen. Sana basol ti anak, ti basol ti ina. Naimbagtasan at tinawid ni Bernadette ti kinaalas ti ugali ni Maureen. Iso nga inot alimag ang tiriknak kan kuana. Manipod iti day di napasamak ni Jay Turod. Saan na pa'y anaulit ti nagpasyar? Mabalin nga do ti pakakumikuman na tatang. Narigat mat ti biyag ti estudyante. Nasiputan gayam ni Bernadette ti panangkisiim ko kada kayo. Hindi agis istorya kayo. May papan ka ni Maureen, mama. So nga ganan kayo nung nakasango ni Bernadette. Amangan no nanggag na pa, iti nagsaritaan ta idirabi, may panggapmat lang iti asawam. Awan na ibaga na may papan iti dahi abanag. Di mo ibaga, akanunungan na ti inan. Saan na akanunungan? Ti kayat ko lang, saan tayo kumapagsaritaan dagi di abanag? No pa'y amok ang maawatan na. Asa na may parbeng nagtararamidan ni mami na. Awan gayam, saan ko nakasarita ni Maureen? Pagtingan ti Rabi, di makasangpat. Saan daan na pan nagkasino ka ni Miles? Nagmamadyong da kano iti balay ti may samot lang nga barkada na. Sugalat ka day jay. Kung daway na kumaidirabi, ang maipayan na ti panawan ti anak yo. Nalpas siguro na nakapagtulag na nga gayam. Isa saan na may babawi pa eh. Ti amo nga taniatar ni Flores. Katjak mamuan ti amin. Nakita nakgayam. Ngam, saan na akap-kap na kano siyak tinakita na. Agat-atap lakit din. Nga amangan nukukak ti pabrika kanda ito'y apasdek negosyo. Anya nga tano, agparangak kan kwa na. Saan nga tangayin ranta ni Norman? Kita lang agpaiso. Diyak kalikaguman nga isuda mismo ti agsubang. Ngam, napatag nga unay kan kuana ti kwarta. Kalkalpas lang nga nagsarita kami kini Brian, Daddy. Iso nalagip kayong awagan. Anya nga di tinagsaritaan nyo? May papan ka di kanyag? Wan, Dad, may panggap kada kayo. Nakita na kano ti kotseyo nakaparada iti sangwanan ti pasdak ti negosyo. Nga si iti dalan nga agturong iti balayda. Amo yun sa amatan nga iti balayda, Daddy. Saan ba eh? Ijay gayam, ti balay ta. Adalaan na patag anin ang tagijay. Nanyati ko na yo. Kasaritak to ni Brian. Ta kumuyog kayon ton nga agpasyari jay. Anya? Nasingpat ni Tita Laura, Daddy. Andan to panawan para kita itabanag, anak. Oh, anda ka di pa'y kayat mo, ibaga kanyag? Awanan, Dad. Day talaan. Sige nga, Rodan. Tama nga naman kasi nga ako na yan. Bye, Daddy. Okay, iha. Bye. Tiyan mo ni Brian, nakita kita kasarsarita na da Samantha. Kanda giti barkada na. Itay madama kasarsaritak ni Daddy. Awan mo tan. Dagi chay kiti. Nagasam da iti guwapo. Sana bale. Agtalagak matkat di iti kaayan-ayat ko. Amo ni Rosano asyak tipud no nga akin kuko iti pabrika kan pasdek negosyo. Kat ni Ator ni Flores, agatap asika tinakita na ide. Pampanunutat nga rod ti agparangken ko na tatang. Oh, nay. Apay, anya ti pangpanggapam. Kaya't ko makita ti reaksyon na. Pabasulin na kalakit din nga inalilaw mo. At amang ano, pagsasawan na ka. Tatang, ada sumangsang atalugan. Nagsapan ang nagawid ni Brian. Saan ni Brian? Ni Rosano?
Anya ba dagiti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.